Kan ton ding ruah ah hrang len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan caan zong Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng ṭim hna le Pu Hrang Tin Ṭhai, Dr. Hram Bik Lian, Salai Philip Cung Or hmunkhat te ah mipi nan hmai ah tuzan ah kan rak chuak ṭhan. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat siseh. Tuzan ah a rak kan zohtu, bia a ngaitu mipi nan dihlak kan in upat hna. Ram le miphun caah nunnak a pemi hna upatnak kan pek hna i ram le miphun caah pumcheu bang a pemi hna kutke tlamtling ti lomi, khua a hmu ti lomi le hna a chetmi, hliamhma a tuarmi dihlak upatnak kan pek hna. Ram chungah ral ruangah mipi harsatnak a tongmi nan dihlak thlacamnak in siseh ramleng ah ummi mipi hna nih kan si khawh tawk tein zawnruahnak he nan lei ah kan dir peng. Ralhrang ruangah thonginn chungah hrem a tuarmi fahnak a ingmi hna tampi an um. An caah mipi dihlak nih thlacam philh loin kan miphun dothlennak caah teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan thazaang chuah chin hna usih tiah tuzaan zongah vaurawng in kan in sawm hna. Atu cu biakku nih hla donnak caah a van kan sakpiak lai i cu hnu in cun biaruahnak ah caan kan peh ṭhan te lai. Hello Pu Mawi siseh kai lawm. Tui ka rak sak dingmi hla hi kan semnak kan Lairam hi timi hla te kha ka van sa lai. Kan zuam chin lai kan ram caah. Semnak kan Lairam hi par ṭha bangin par ve cang seh. Bawipa lianngannak cu mi bang kan Lairam ah tlang seh. Kan ṭuan lai, kan ṭuan lai, Bawipa caah kan ṭuan lai. Semnak kan Lairam hi Bawipa min in sang sin seh. Kan vanmi chungcha bang dir cang lai. Kan zuam chin lai kan ram caah. Zeihen kan sual zingnu vansang kan hram riangmang fa hi. Na dawtnak hngal loin mi fa sual lam kan zul lengmang. Kan ṭuan lai, kan ṭuan lai, Bawipa caah kan ṭuan lai. Sinah kan Lairam hi Bawipa min in sang sin seh. Kan vanmi chuncha bang dir cang lai. Kan zuam chin lai kan ram caah. Hi vawlei nuamnak cu ni khat khat cu a dih te lai. Na ṭhawnnak bochan hlah, maw van lawtin na hram te lai. Kan ṭuan lai, kan ṭuan lai, Bawipa caah kan ṭuan lai. Semnak kan Lairam hi Bawipa min in sang sin seh. Kan vanmi chuncha bang dir cang lai. Kan zuam chin lai kan ram caah. Kan sualnak vialte cu Bawipa nangmah sinah kan pek. Kan sualnak ngaithiang in cunghlum mangbawi nang lai rel law. Kan ṭuan lai, kan ṭuan lai, Bawipa caah kan ṭuan lai. Semnak kan Lairam hi Bawipa min in sang chin seh. Kan vanmi chuncha bang dir cang lai. Kan zuam chin lai kan ram caah. Hi vawlei nuamnak cu ni khat khat cu a dih te lai. Na ṭhawnnak bochan hlah, maw vang lawtin na hram te lai. Kan ṭuan lai, kan ṭuan lai, Bawi. Biakku kan i lawm tuk. Bawipa nih a ram le miphun ca in hmang chin ko hna seh. Damnak in pe hna seh. Nan cungah kan i lawm hringhran. A rak kan zohtu mipi zaanfa tein kan in nawlmi hna vaurawng phei share tuah dingin ka van in nawl ṭhan hna. Vaurawng hi mipi tampi nih a lamkip in nan kan dirpi i chaw le van siseh thlacamnak in siseh cun vaurawng phei share tuah le follow tuah le leih peknak in siseh arfi peknak in siseh a phunphun in ṭanpinak le dirhkamhnak mi tampi nih nan kan tuah nan cungah kan i lawm. I vaurawng phei hi aho set nih dah a kan dirpi timi hi kan check tawn tikah vaurawng phei hi share batak te i comment i hetcher ti a ṭangmi Facebook ti ban nan Facebook wall pawl kan zoh tik kan kau tikah vaurawng phei share a kan tuahpiakmi pawl hi batak tein vaurawng a kan dirkamhtu kan dothlennak ah biatak tein thazaang a chuah ve tu kapkhat in nan si ti hi kan hmuh khawh kan cohlan. A kan daw ngai rua, a kan dirpi ngai rua tiah kan ruahmi hna an Facebook phei kan zoh tikah hin share pakhat mah a kan tuahpiak lomi zong hi an tampi. Mawhphurhnak cu a si hrimhrim lo. Asinain kan in nawl lengmang hna i hika hmunhma in kan miphun dothlennak caah a herhmi rianṭuannak le a herhmi bia theih khawhnak ding caah hetchet tiah kan dothlennak i ṭhawnnak a umnak hnga caah tiin tlang kan au tikah hihi hi thil dang a si lo. Media dang bantukin a au sawsawhmi kan si lo i kan miphun dothlennak caah ṭhawnnak a duhmi a hawlmi kan si caah mipi dihlak ralhrang dohnak thinlung a neimi paoh le ralhrang doh a duhmi paoh nih cun hika vaurawng hmunhma hi nan rak kan dirpi i nan kan ṭanpi hrimhrim ding a si palh khawh a si lo ti kha van chim ta ka duh. Cucaah cun mipi hi bantukin vaurawng phei live kan i thlah tikah share nan van kan tuahpiakmi nih hin mi tampi nih an hmuh khawh. Share a tlawm tuk ahcun mi tampi nih an rak hmuh khawh lo tikah kan vaurawng phei a rawh hnu le bangin cun share tuah hi ṭan taktak a hau. Cucaah cun mipi tampi chaw le van a ṭang ve kho lomi tampi nan um ko lai. Minung kan i khat cio lo kan dirhmun kan sining a zeimaw caan ah hika hmunhma hin biafak deuh in bia kan chim caan zong a um sual kho ko. Tam a ruah zia rak kan thiam u. Asinatein kan i tinhmi le kan duhmi aho paoh aa khat dih. Kan ti khawhnak hmunhma te ka dang hmun dang a rak kan zohmi chaw le vai a rak i tel kho lomi nan si zongah vaurawng phei te share nan rak tuah ahcun kan dothlennak ca mi rianṭuannak a ṭhahnem vemi pakhat nan i tel venak a langhnak kha a rak si ti kha van chim ta ka duh ko. Cucaah cun tuzaan ah a rak kan zohtu nan dihlak in vaurawng phei share rak kan tuahpiak hram u. Nanmah le Facebook phei well cio ah nan rak thlah a si ahcun tampi nih an rak hmuh khawh. Kei hna hi share ka tuah tuk tikah group tam tam tuk ka thlah tikah hin Facebook nih hin an ka sik lengmang le an ka block lengmang. Cucu asinain voikhat te nangmah na Facebook wall te i na Facebook web te i na thlah a si ahcun na share si ahcun public i na share a si si ahcun na ca zeihmanh donhkhanhnak a um lo. Voi li voi nga balte cu share duh hlah. I voikhat voi hnih voi thum tiang cu a poi tuk lem lo. I kha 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 aho cio paoh nih mipi chaw le van aa tel kho lomi nih vaurawng tlang aunak ah zan fate nan i tel ve khawhnak hnga ding caah vaurawng phei share kha rian pakhat a si ti zong kha ka van chim ta duhmi si. Kan i lawm taktak. Tuzan caan ah hika hmun a rak ṭhumi hi Pu Hrang Tin Ṭhai a si i kan pu bik. Anih hi CNF CNA ah ralkap luzik CNA ralkap luzik zong a rak ṭuantu kha a si. Mi tampi nih nan theihmi si. Amah hi minun nem, miṭha a si. Ram le miphun caah a no tein nihin ni tiang rian a ṭuantu kan pa, kan pu pakhat a si. Tuzan ah hika a rak ka ṭhut a rak kan ṭhut piak khawhmi hi mipi zong kan van ṭha i kanmah vaurawng team zong kan i lawm khun. Zeicahtiah cun hi bantukin dothlennak ah hmuh theihnak tampi a neimi kan pa le kan pu le kan u le nih bia an kan ruahmi hi man a nei takmi si kan dothlennak ah ti kha van chim ta ka duh i Pu Hrang na cungah kan i lawm tuk ti kha nangmah pumpak cungah lunglawmhnak bia ka van chim ta. Cun hi kan Salai Philip Cung Or kan timi hi. Thantlang CDF Battalion 2 Khualhring Tlang CDF ah Vice Chairman a ṭuan liomi a si i naitan i Thantlang kahdohnak zongah amah hrimhrim zong aa va tel i hramthawng a dih dongh tiang a ummi a si. I mino te a si, mino cathiam a si, mifel a si i bochan tlak taktak a si i tuzan ah hin hika hmunhma ah hika hin an CDF Thantlang Battalion 2 Khualhring Tlang lei in Khualhring Tlang Battalion in cun voikhatnak an hmurka kan theih a si lai. Cu hlan ah vaurawng ah an rak thu kho bal lo i kan i chimchawn kho lo caah tuzan hi a thar in kan i lawm khun. Keimah hrim zong ka lawm kan nau le hika hmunhma kan ralkap nan rak chuah khawh tikah kan i lawm tuk ti kha Salai Philip cung or na cung zongah lunglawmhnak bia pumpak nangmah cungah ka van chim ta duhmi si. Ka lawm. Cun hi kan Dr. Hram Bik Lian cu aho paoh nih zapi nih nan theih cangmi Vaurawng team pakhat Delhi lei ah ṭuanvo a kan laktu amah hi Bible lei in doctor degree a la i khika Pathian rianṭuan pah in a phunphun rianṭuan pah in kut ka tlamtling lomi hna Delhi zohkhenhnak ah khin amah hi kan president a si. Atu bantukin kan rianṭuannak kan miphun dothlen rianṭuannak ah biaknak lei i kan sayate kan pale nih ṭuanvo an kan lakpiak khawhmi hi kan miphun kan van ṭhat khunnak zong a si. Zeizong vialte hi aa relrem khun. Cucaah cun Dr. Hram Bik na cung zongah kan i lawm. Delhi Vaurawng medical team nan cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh i tuzaan na van i tel khawhmi hi pumpak na cungah lunglawmhnak ka van chim ta duh. A si si ahcun atu cu share a tuah lomi kha nan kut rak thlir u law mipi lei kha share van tuah ta u kan van in hngah pah hna. I zeicah tu caan biaruah dingmi hi a ṭhat caah i hawi hlan ah kan ralkap le kan sawm hna hlan ah hika Delhi lei in Sia Bik Dr. Ram Bik Lian ka van sawm hmasa lai. Atu lio ah Delhi lei nan dirhmun kha update tuah awk a ṭhami na van kan tuah lai i hmasa in cu khawh cun mipi sinah tu lio ah tlang kan aumi cu kutke a bulmi hna kan ralkap ral ruang ah hliam a tuarmi hna zohkhenhnak caah mipi nan kut samh law tiah tlang kan au cuahmah mi kha a si i nanmah kha phaisa hmangtu nan si ca khika a hmunhma ah khan phaisa thazaang nan hman ning cang zong kha a biapi taktak i mipi sin theih ding in chim awk a ṭhami vial van kan chim ding in caan ka van in pek. Ka lawm tuk umuai, ka lawm tuk hringhran. Cun tuzan ah ka hin rianṭuan ṭi hoi Vaurawng Bontual i a rak tomi nan dihlak Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Ka lawm tuk hringhran. Cun vawleicung ka zakip hmun zakip in tuzan ah kan bia rak ngaimi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuhlan vialte Vaurawng share nak in siseh, cun phaisa thawhnak in siseh, a lamkip in thazaang nan rak pekmi ruangah hin nan cungah kan i lawm tuk i pumpak i nanmah nan um hmun in Vaurawng page nan rak share piakmi le comment nan rak tuah piakmi te ruangah khan a hmu lo dingmi minung tampi nih an hmuh i cun phaisa thawh ai tim lomi minung tampi zong nih thil sining an vun fian tikah khan e tiah phaisa an vun thawh tikah kha an vun thawh khawmmi te te kha hi Aizawl Delhi hrawng i ke lo in ummi kut lo in ummi hna caah khan ke ah ai vai cang kut ah ai vai cang. Cucaah cun uh, nan biapi dih cikcek a phaisa pek awk a ngei lomi zong nih khan share te bantuk comment te bantuk tete i uh, nan rak kan dirkamhmi kha sullam an ngei tuk hringhran uh, a man a sunglawi tuk hringhran ti te kha zeidang hlan ah hun chim ka duhmi si. Uh, kan umawi nih vun chim cang bantukin kei hi tu lio uh, Vaurawng Delhi Vaurawng i uh, president ka ti lai. Delhi Vaurawng hi medical team tiah kan au i Delhi Vaurawng medical team ti kan si i kan nih kha zeidang si loin uh, mizaw kut ke tlamtling lo hliamtuar rak phanmi bak zohkhenhnak uh, supporting committee ah uh, kan timi a si caah khan medical team ti theng i kan vun i tinak zong kha si. Cucaah cun kan nih kan timi hi uh, ai hliammi bak zohkhenh uh, Delhi i rak transfer mi rak kuat mi uh, rak zohkhenh le rak kilven bak kha kan nih kan rian kha si ko. Delhi Vaurawng kan rian kha. Keimah zong atu thong hnih le kum 23 March March kha thok khan biatak i hi rian ka vun bawmh hna kha si ve i thong hnih le kum 23 March thla in atu karlak i Delhi Vaurawng ah Vaurawng kan pale nih khua an khan lai an rel i rian an vun ṭuanmi a sining ka hmuh ka hmuh tikah hin Vaurawng hi zeitluk in dah dirkamh a herh i zeitluk in dah atu lio dothlennak ah hin Vaurawng i a dirhmun hi a biapit ti hi ka fiang tuk hringhran i cucaah cun online i kan dihlak aiawh in fan a kawlmi hla a kan sakpiaktu kan singer hna zong an si ah US lei in he lo tiah zan it lo in fan a kan kawl piak pengtu hna hi upatnak pek lo awk an ṭha lo i cun kan dothlennak hna kan awng men te tikah cun anmah hi gold medal an timi sui medal pek a phumi an si ti hi ka thinlung tak in ka ruahmi si. Cun tuzan ah hin upatnak zong hi ka pek hna. Kanih Delhi lei hi pakhat hmanh fan zong an kawl lo. Kanmah tein pakhat hmanh fan kan kawl lo Delhi lei committee in a ruang cu Vaurawng kan pale nih kan farle nih he lo tiah fan an kawlmi hi kannih cu kan i rit i kanmah pumpak in fan kan rak kawl ve ahcun mipi nih ya Delhi lei ah fan an kawl ve ya Delhi lei Vaurawng le US lei Vaurawng kha an i dang an i dang rua tiah nan ruah sual lai i zeimaw paiza nan peknak tete le tiah laklawhnak hna um sual lai ti kan phan ruangah kannih lei hi kanmah tein fan pakhat hmanh kan kawl lo i an kawl ciami an sin in nan pek ciami a rak hmangtu lawng kha kan si. Cucaah cun kannih fan kawlnak page ah hin zeimaw tlang aunak ah pung hman in nan kan hmuh lonak zong kha si ti kha vun chim chih ka duh. Cucaah cun a tawinak tein hika lei Delhi lei i zohkhenh ning le thil sining kong kha ka hun chim lai i voikhat ah a dihlak i vun chim kha a sau tuk kho men caah zeimaw a tawifian deuhnak tu in ka chim lai i zeimaw biahalnak maw vun theihfian deuh nan duhmi zawn a um si ahcun vun hal chap khawh tu zong a si te lai. Si Delhi Vaurawng hi thong hnih le kum 22 April thla April thla hrawng khan rak thok kha a si cang i atu hi a sau ngaingai cang. Kum hnih kum hnih chungah kan lut thluahmah cang i hi chungah hin mizaw zohkhenhmi hi minung 50 leng an si cang i minung 50 leng an si cang i atu zohkhenh cuahmah liomi minung he lebang cun an dihlak ah hin 56 56 58 hrawng an si cang. Mah ah hin kutbul le kebul lawng te deuh hi an si i lu chungah kuan um hai ti bantuk le a dangdang mit hai ti bantuk zong cu an um pah ve na tein a tam bik cu kutbul le kebul hi an si hna. Le mah vaurawng i Delhi vaurawng nih kutbul kebul a zohkhenhmi hna pawl hi an kum tiang zong khan record an rak tuahmi te te kanmah hlanpi kanmah kan kan luh hlanpi Dr. Pari te nak tuan lio in an rak tuahmi te te hna pakhat hnu pakhat in ka vun zoh hna tikah hin a tam cem cu kum 20 le kum 30 karlak minung lawng te an si. Kum 30 lot mi minung hen um lem lo. Mino lawng te nih tikhan an kut an ke an pek i kha pawl i kut ke a tuh an kal khawh ṭhan nakhnga thil an tlaih khawh ṭhan nakhnga kut ke a tuh ser piak kha a bik tein Delhi Vaurawng i ai focus mi cu si. Le inn pahnih kha umoi chim bantuk in khan hlan a si i mah inn pahnih hlan mi zong hi room pathum a ummi ihnak khan pathum le i ṭhutnak khan pakhat ummi bantuk ningcang te hika Delhi kan nih Laimi inn hlan mi hna hi tahchunh lebang ah khan cun khi a ṭha ṭha cem kha hlan an si. Zei ruangah ralkap kha hliam tuar he kut ki tlamtling lo he kan serem lo in an um ding kha kan pale nih an duh lo caah sirem tein inn hlan piak i cun an ṭhut an dirnak ah sofa ṭhutden tete he ṭha tein chiah piak in ningcang tein inn pahnih hlan piak an si i cu ahcun Atu lio te hi inn khat bak in an um lio si i mah ahcun minung zeizat dah um ti kha ka vun chim duak lai i inn pakhat hi house one ah hin Mizo paruk le a cawngtu minung pali an um i cun house two ah hin Mizo paruk le a umpitu minung pathum an um. Mah kha an khat bak kanmah kan hlanmi Vaurawng nih hlanmi inn ah khan cun a dang vun chap awk zong khi um hlei ti lo. A full bak in an full. Asinain lo theih lo i emergency in hliamtuarmi kha a dang an vun rat ve caah a zeikhum si zongah i chungkhat hawikom inn ah khan kan um ko lai i a zohtu nanmah nih nan kan zohkhenh lai. Vaurawng tu nih khan a dihmi vialte nan kan liam piak lai sizung kal ti ti hna pawl nan kan tlang tlak lai an ti i makha pawl kha tu hi lenglei ah mizaw pathum le a cawngtu pahnih kha an um ve. I tu lio Delhi Vaurawng Medical Team zohkhenhnak tangah ummi hi mizaw 15 le a cawngtu minung pakua an si. Le makha mizaw 15 kha an dihlak tein kut le kutbul le kebul an si dih lo i mit rawkmi zong an um, cun khuk rawkmi zong an um, bul ngaingai si ṭung loin. Kha bantuk kha nikhat ah hin a caan ahcun sizung hmun thum ah voikhat ah kan kal caan hi tampi. Khattelei ah phu khat midang nih zulh hna, khattelei ah phu khat phu nikhat ah hin phu thum phu nih ti bantuk i ka dangdang sizung ah kan i ṭhek dar i kan kal caan hi tampi. Cacun kanmah Delhi lei vaurawng zong hi manh caan hi kan nei kan buai peng i kanmah nih pumpak in kan zulh khawh hna lo caan zong ah hin kanmah aiawh in zultu hi hello tiah kan i ṭhen cheunak ah hin kan i fial kan i thlah i Delhi ah ummi Hakha community kanmah Lai miphun hawi zong nih biatak tein kan herhnak poah an kan dirkamh. Inn thial a herh caan zong ah hin kha tiah Hakha community kan president hi kan vun chawnh tawn i a rannak in minung vun kan thlah piak kan ti i minung an vun kan thlah piak panga paruk ti hi khati khan a miphun pi in an kan ṭanpi nan kan ṭanpi i cucaah cun nihin ni tiang kar kan hlan khawhnak zong hi ti a si ti kha hika Delhi i ummi Lai miphun hoi sinong ah khan lunglawmhnak te vun chim chih ka duh. Phaisa a dihmi kha kan mitthlam in kan vun cuai kan vun cuanter khawhnak kha ding caah khan a tlangpi ni tin ka hun langhter hmanh lai. Atu i a ummi chungah hin kutbulmi le kebulmi House one ah khan kebulmi kutbulmi minung pali. Cun house two ah khan kutbulmi kebulmi minung paruk an um i anmah caah khan anmah anmah lawng caah khan a mit thei ti bantuk pawl kha cu tuak awk hi har ngai i kha pawl kha cu vun chim ahcun rauh lai caah ka vun lenh tak lai i makha kutbulmi kebulmi pali inn khat ah an um i inn khat ah khan paruk an um i anmah lawng caah khan zeizat dah a dih ti kha minung phu minung paruk phu minung paruk phu hna caah khan India phaisa in ting sarih le thong sawm ruk hi anmah ke le kut tuh tuahnak lawng bak ah khan kanmah Baurawng nih direct in pekmi si. Le makha anih kha kutbulmi zong ah khin khuk cung le khuk tang khi a let in ai thlau. Khuk tang lawng te hna an si ah khan cun minung pakhat khuk tang lawng a bulmi ah khin ting khat le thong sawm thum kan pek i khuk cung a si ah khan cun ting thum le khi thong sawm thum ah a hung kai a let bak in khan khan ai thlau. Kut zong kha mu thiam thiam cu si. Khati khan um i Cun house two paw inn pahnihnak i ummi Mizaw pali hi anih hi an dihlak caah direct in Vaurawng nih vun liammi an kut man le an ke man liammi kha tingriat le thong sawmriat a si. Ani kha khuk cung ti bantuk hna an i tel caah. Hansi katasi atu a um liomi Mizaw kutbul kebul minung palai nih caah khan a dihmi dihlak hi zeizat dah si tiah cun tinglei nga sorry tinglei ruk le thong sawm li kha direct in kan kan vun pek mi ka si. Le uh, mah kha sorry minung uh, minung palai nih ka ti ka pal minung pahra mah kha anmah minung pahra a um liomi minung pahra lawng ca i kan vun pek mi kha ting 16 le thong 40 si. Mah kha zei can dah um lai ti ahcun a sau cem ah zarh thum an um lai i zarh thum chungah khan an i lim dih lai i an tlung lai i midang an rak ra ṭhan lai. Midang caah khan a thar in pek ṭhan hau lai. Khakha uh, an keman le kutman lawng bak ah direct in liam mi ka si. Kha hnu ah khan an tlun kal man motor hlan man vialte um rih. Cun an eidin man vialte hi um rih. An eidin man le inn man hi a tlangpi in thlakhat ah hin tingkhat le thong sawm nga hi cu a tlawm lei in a dih ve. Kha vialte kha inn man ei man ah tingkhat le thong sawm nga in thlakhat ah vun cheu law cu zarh thum chungah thlakhat man tling lomi ah khan vaurawng inn khat i a vun ummi ah khan mu inn hlan mi pahnih ah full in a vun ummi ah khan ting 16 leng kha vung dih. Khakha zarh thum hrawng te lawng kha a daih. Zarh thum a dih in khan mah zat kha a dang vun dih ṭhan ka hau. Khati khan vun tuak u law Delhi vaurawng ah hin zeitluk in dah phaisa a dih ti kha nan mitthlam in nan cuanter khawh ko la. Kha tluk bak khan phaisa a dih i cucaah cun phaisa nan rak thawh ciomi nan rak pek ciomi hi uh, khi sullam a ngei tuk hringhran. Kei cu um ko ning ti awk kha a rak ṭha hrim lo i kan dihlak te i ṭanrual ṭi lo ahcun mah thil hi kar hlanpi khawh dingmi a rak si lo zia kha uh, kha kan phaisa dih min khan vun langhter ka duhmi si. Cun uh, zeitluk in dah makha ke ngei ti lomi kut ngei ti lomi ke le kut serpiak kha a biapi ti a sunlawi ti kha tawi tein vun langhter ka duhmi cu Delhi an rak phanh ka hin kan ralkap pawl an ke um ti lo an kut um ti lo tikah khan an seh a piat bak. A cheu cu an khi an mit hmai hrim in hin zeitluk in dah an lung a rawh i an moral a dongh ti hi hmuh khawh si a lang bak. An lung rawk an bei a dong bak. Asinain kut tu vun sar piak hna ke tu an vun sar piak hna i atu lio lebang cu an technology tha tuk i ke ke tu vun sar piak mi hna hi tha tein kal kho. Nizan nai cem i kan vun sar piak mi lebang cu nizan ti ni an inn i ka va kal lio ah khan ai vun i bunh i CDF CDF ve i ai vun i bunh ni ke an vun pek nan khan a kal dan kha a tha tuk ya na kal dan cu chet that chet tuk tung ka ti i kanmah kan kam ah khan CNA kan naupa a lu ah kuan a lut mi um ve i macupa cu a ke tu khat lei a ke tu ai sarnak lei in khan duk tiah rak a rak chuih i duh tawk in a chuih khawh. A takong ah a chuih hmanh kha fak ngai. Cun bawlung zong chuih kho. An ser an ser piak dih hna i bawlung an chuih ter hna i duh tawk in an tli anmah le an tawk tein bawlung zong an chuih. Khati bak in khan a rak phanh ka ah moral dong tak lungrawk tak in ummi zeitik hmanh a kal kho ti la lo tiah lungrawk tak in ummi kha ke an vun ser piak hna kut an vun ser piak hna tikah duh tawk in an kal kho ṭhan i a chuih hna zong an chuih khawh tikah cun zeitluk in dah an lung ai lawmh i an mithmai a panh ṭhan ti kha a kam i ummi hna nih cun kan theih i kha kan hmuh hna deuh tikah khan kut le ke cu ser piak peng kha kan duh hna. Zeitluk in dah a ṭhat i zeitluk in dah a nuamh ti kha a tak bak in kan hmuh tikah khan kha vialte tuah khawhnak zong kha mipi nanmah pekmi phaisa thawng in a si caah khan zaangfah tein pehzulh in pe rih ko hna usih. A sunglawi tuk hringhran. Thil ṭha tuk kan tuah i beidong bak cangmi kan ralkap kan pasal ṭha hna caah khan ruahchannak kan serpiak ṭhan hna zong a si ti kha kha hi pehtlai in khan vun chim chih ka duhmi si. Cun beidongmi har hliamtuarmi an si tikah khan zeiti tal in an thinlung hi kan damter khawh ṭhan hna nak um hnga maw, kan hnemh khawh hna nak um hnga maw ti hi lamkip in kan ruat i kan hun chuahpi mi cu zeikhum si zong ah thlakhat ah voikhat zarhkhat vave crusade tuah piak ding ti kha si i khakha tuni tiang CCBC Khrihfabu dirkamhnak thawngin kalpi peng a si. Cun nai tein khan Khrihfa bak a si ko mi cu zarhpini zong a pup lo i um peng kha thlakhat i voikhat crusade va tuah piak mi kha cu zan ah a si. Cu ni khat ni ni zan tiang lawng kha si i chimrel tlak kha si lo i cu si ahcun zeikhum si zong ah zarhpini fate kan pumpi hna lai i khamhnak thawngtha bia kan chim hna lai, zeidang pakhat kan chim hna lai lo, khamhnak thawngtha bia bak kan chim hna lai tiah ruahnak thar kan hun nei i keimah zong kha hmun pakhat nih pastor rian ka ṭuannak kha ka ngol i mah nakin hin hi hliamtuarmi hna thawngtha bia chim hi a biapi deuh ka ti i mah kha rian kha ka ngol i tu hi keimah pumpak hrim nih zarhpini fate hi pumhnak ka neih pi hna. Khamhnak thawngṭha bia chimh hna. Inn nih an si caah khan inn khat lei kha Kawl holh hmangmi khan um deuh i kha ah khan midang kha kan thlah hna i he lo tiah khamhnak thawngṭha kha zarhpini fate in chimh an pumhpi ve hna. Kha nih khan tampi thinlung lei damnak pek hna i a cheukhat cu khamhnak zong khi kai fiang a timi zong kha an um hna i kha ruang hrim ko ah khan kanmah zong kan lung ai lawm khun i kha bantuk tein khan taksa damnak lawng si loin an thlarau damnak hrimhrim zong hi karhlanpi chih kan timhmi kan duhmi kha si i kan hlawh a tlin i khamhnak zong hika a rak phanmi kan ralkap hna nih hin an co khawhnak hna kha fakpi in rak kan bawm u law thla zong rak kan campiak ve u ti kha thlacam zong hun cah chih ka duhmi si. Khi a ngan tukmi rianṭuannak report si caah khan caan sau tuk ka lak sual la ti kha ka phang pah i voikhat ah keimah nih sau tuk in ka chim ahcun caan a rau tuk men lai i a chim ding i tam ngai te. Asinain a donghnak lei ah ka kal lai i micheu nih cun lahkhah kha nan ei ko la tiah khan a kan timi kan um i kanmah zong hi kan i lahkhah pakhat hmanh a eimi kan si lo. Kanmah Delhi i committee member chungah hin full time staff kan neihmi pakhat te lawng um i Eli kan ti i amah pakhat lawng hi lahkhah eimi si. A dang paohpaoh hi cu lahkhah kan ei lo. Lakphak ti dinnak khi zakhat zahnih ti bantuk zong khi kan kan ei lo. Zeihmanh kha eimi kan nei lo. Volunteer bakin kan ti khawh tawk a si tiah kan ti i kan nih hi Delhi lei lei ummi kan si tikah dothlennak caah phaisa ti va thawh awk khi kan nei ve hna lo na tiin phaisa thawh awk a ngeih lonak hmun ah kan nih kan um caah kan thazaang in ṭuan ko ni usih, kan ti khawh tawk si kan ti i kan thazaang bak in kan caan tam tuk pek in khi volunteer in ṭuan ve mi kha kan si. Kan phaisa thawh can kha a si ve. Cucaah cun kakip hmun kip ah ummi kha kan ṭuan khawh ning ai lo cio lai lo. Kei thazaang in ka ṭuan khawh lio ah, caan pek in ka ṭuan khawh lio ah nang thazaang in ṭuan khawhnak hmunhma ah na um ve lo kho men. Cucaah cun phaisa in na rak ṭuan kho ve. Khati bantuk in khan kan ṭuan khawh ning lam cio kha kan chuah lai i cuti kan cawlcangh cio si ahcun tutan dothlennak hi Bawipa zaangfahnak thawng in teinak kan hmu ko lai. Teima mi Bawipa nih teinak a pek peng hna. Kan lami teima mi Bawipa nih teinak a pek peng hna timi cu el awk a ṭha lomi si i cucaah cun hi rian caah hin kan ti khawh tawk lam cio in ṭang rih ko hna u sih. Teimak chuah rih ko hna u sih. A za cang, tam tuk ka ti cang, caan sau tuk ka pek cang ti hna hlah u sih. Kannih zong caan tam tuk ka pek cang tiah ngol tak diam u sih law hika ah pei kan pasal ṭha hna kut lo le ka lo in ummi vialte kha zohkhenhtu loin zeitluk in dah an lungre va theih hnga tuaktan ko u. Cucaah cun nangmah nih a za cang, sau tuk ka tuah cang na ti ahcun khika ah khin a rawk dingmi le a kek a kuai dingmi thil tampi a um caah ahohmanh i dinh tak loin, ahohmanh i zaam tak loin kan dihlak lungrual tein lo hma chuak lak kal ṭi hna u si ti te kha ka biadonghnak ah hun chim ka duhmi si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Umoi sau tuk ka lak sual ma rak ngai thiam Amen. Ṭha tuk, ṭha tuk. Si na van chimmi a tling ngaingai, a ṭha taktak. Mipi sinah fiang hlang deuh te i van chim lengmang hi a hau. Zeitluk i kan chim zong an cheukhat an kan zoom ko lo, an zoom hlei lo cu. A kan zoom lomi hi cu cawi hna i Delhi ah hon hon chiah hna hna zong kan hau te la le a ṭha tuk. Sia bik kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe chin hna seh, in umpi hna seh, damnak an pe hna seh. Delhi Vaurawng team, medical team pawl hi atu na chim na chai in mipi nan theih ding ah Vaurawng team lah kha ei mi pakhat man kan um lo. Kei hna tu chun ah phone an van ka chon le US lei in Vaurawng nih full time in an lak cang an ti la kha zeizat hlan pek te an kan hal tiah upa taktak kan mah chung an rak han le aze tu lio rian ka rian tuan mi ka la kha zat hi an ka pek ahcun rian zong i dinh hau ko ṭung lai ti khan kei ti le chim duhmi cu lah kha ei mi an kan rel tawn. Cheukhat nih mi hrokhrawl pawl nih khan hrokhrawl caan ṭial tawn mi kha a thei lomi nih an i zumh tawn le kha bantuk te kha si caah khan mipi zong hi cu kanmah lei kap nih cun tampi kan chim huam lem lo, kan chim duh fawn lo. Zeicah cun phisin ah khan a lo lai i phisin awk zong um lo, phisin lo awk zong khi um lo caah khan atu i sia bik a chimmi kha a dikmi si ti kha ka van dirkamhnak caah cu te cu ka van peh tami kha siseh. Asiahcun update neimi kan kut van thlir usila update bak van pe usih law Pu Hrang kan van sawm lai cu khawh cun update kei ka nei lo hi ka thlir lo. Pu. Pu Thawng na nei maw? Nei lo. Ho le nei? Yang Yang nih nei. Yang Yang tuah hlan deuh te ah vai ah Australia ummi tuzan ah tangka thawh a duhmi nan um ahcun ca van ka kua ko law ka sinah rak tho ko u. Keimah hi atu tlawmpal ah hin ka chuak lai. Kai rian herh poimawh tuk ka neih caah cute cu ka van in cah ta hna. Kai lawm e. Mm. Pakhat te ka nei. A biakmang sinin dollar 100 hliamtuarmi caah tiah van pek le kan i lawm tuk zapei van peng piak hna usih. Kan i lawm tuk. Ziah tuzan hi biakku na nei lo. Nei lo. Ah, si. Kha mipi rak kan zoh sawh hlah u law, rak kan zoh sawh hlah u law. Siah cun atu cu hika hin Pu Hrang Tin Ṭhai ka van sawm lai i a konglam ka chim cang. Amah nih caan fik um loin a sermi kha a chim top lai. Amah chim khawn hika hin kan pasal ṭha Salai Philip Cung Or kan hon sawm ṭhan ve te lai i lungsau tein a ngaitu zong siseh hika hmunhma ṭhumi zong siseh bia kan van ngai ta rih hna lai. Pu Hrang nangmah caan siseh. Hello, siseh Pu Mawi. A hmasa bik ah hi bantuk Vawrawn team he ṭhut khawhnak dingah le caanṭha kan petu kan Pathian sinah lawmhnak bia ka chim duh. Cun a pahnihnak ah hi kan dothlennak ah a biapi taktakmi a herhhai nak ah biatak tein a kan dirkammi Vauron team i rianṭuantu nan dihlak cungah ka lawm taktak. Cun hi bantuk i caan nan pekmi le nan rianṭuannak zongah upatnak kan pek hna timi zong kha vun chim ta ka duh. Cu pinah hi dothlennak ah Vaurawng team kaltlang in a hernak paoh i bawmchannak chawleva petu kan mipi nan cung zongah lawmnak bia ka chim duh. Le atutan Vaurawng team nih ṭhutpi ve dingah nan ka sawm tikah ka lawm taktak. Le hleice i atutan ah a bik in Vaurawng team nih raldonak ah hliamhma a tuarmi kan ralkap hna zohkhenhnak caah Delhi tlang le Aizawl ah inn nan hlanpiak hna, nan zohkhenhnak hna. Cumi kong he pehtlai in hika hmun ah ṭhutpi khawh ve ding in caanṭha ka hmuh caah kaa lawm. Le a hmasa bik ah raldomi kan si le raldonak kong he tlawmpal te hi mizaw pawl hliamtuar pawl zohkhenh ning a herhnak kong tlawmpal te vun chim ka duh. Hi vawleicung raldo ning hi khi ai thleng lengmang le cu hriam an ser ning zong khi a thleng lengmang le a hlan i ralpi pakhatnak pahnihnak hrawng ah hriam an rak ser i i tu rifle pawl cun Kawl nih an rak hmang ngaimi hlan ah G3 pawl cun US nih an rak hmangmi kabain te pawl khi ralpi pakhatnak pahnihnak hrawng ah hriam ṭha khi lenenge an ti i cu pawl ah cu an rinchan ngaimi hriam ṭha ngaimi a hmual fak taktak tiah ral khi vun khen bak ahcun thi bakmi hriam pawl an si kha an rak uar ngai. Cucu cu hlan lio cu lio chan hrawng i ral i dohnak i bioha a hmiohmi hriam tiah an rak i ruahmi khi si. Khakha bioha mioh ral kha khen bak in cun thi bakmi kha si ti kha si. Nain a hnu hnu ah cu tuchan ah cun hi khakha a si ti lo. Hriam khi US nih a hlan ralpi pakhatnak pahnihnak hrawng ah cu kabain kha a rak ser. Atu ah cu M16 te hna, M4, M15 te hna a thlen cang. Khi hna pawl khi tu i le nenge a chuah tharmi pawl khi ral khi a checkawng timi a thihnak minung hi thihnak hmun te kan nei ve i kan taksa vun khen ah cu thi lo awk ṭha lo nak hmun te kha um ve le cu bantuk khen huaha lo ah khan cun khen paoh kha thi lo. Asinain M16 ah khi mi ci e paohkuai ci e ti bantuk hi um ṭhan tikah a fate nih minung a va ṭhih asinain a va khen i kha kuan ah khan a seih timi poison a neimi kha um ṭhan. Cu poison nih a neimi fate nih a va khen hmanh ah khan kha hliam tuarmi ral kha kunak caah a damnak ding caah zohkhenhnak caah khan bacia kha tampi kha hermi khi si. Lenca cu atu chan i ral i do ning ah hriam lei ah khin bioha mi hriam timi cu khi a hlan ralpi pakhatnak pahnihnak lio hrawng i khen bak i bauhlak direct i thi bak hei ti bantuk meithal kha si ti lo i minung tu kha ral tu kha khen lai tampi hliam a pek hna lai. Tampi nih ral khi minung za ral tuk ding an ra i ralkap kha khat chungah khan minung 50 direct i puaiching in thi khen i vun thihmi nak khan minung 50 60 vun hliam kha tuchan ral do ning cu bioha myo ti si. Zeicah ti ahcun kha a thimi cu sawm za chungah 50 kha direct an thi si ahcun a himmi 50 nih khan hetchet tiah ral an do ṭi ṭhan kho. Asinain za chungah 50 an hliam si ahcun kha hliammi 50 kha a nungmi nih khan an thi lo caah khan a nungmi an hawile nih khan bawipi hau caah khan a himnak hmun lei kha chuahpi le kalpi hau caah khan minung aa hliammi ralkap 50 an hawile pawl kha a dammi himmi 50 nih kha vun bawipi hau tikah khan kha ral do ding i a kalmi minung za kha cu ral do kho ṭhan ti lo a kir ti si. Cu ruangah khan khat ca khan kha ral sicawng pakhat minung za a chuakmi ral a va domi i tei ding i an i timmi target khan phan kho ti lo i an kir ti si. Ta cu kha kha bioha mioh. Cu pinah cu lawng cu si loin kha hliam a tuarmi ralkap kha 50 kha zohkhenhnak ca an damnak ding ca vun zohkhenhnak ca khan rampi budget kha cozah budget kha tampi hman a hau ṭhan tikah sila ai le herhaimi ah khan hman a hau ṭhan tikah nangan lo budget kha zeimawzat a va ṭhih ṭhan ti si. Cun tahchun ah Laitlang ah hliam a tuarmi khi Hakha hrawng i ku khawh lomi pawl sizung hrawng i dam khawh lomi pawl khi Naypyidaw zaing Rangoon te hna khan sizung anmah ralkap sizung ṭhami ah va ku hau cang. Kha pawl vun thiarnak ding caah a tanglei tilo a cunglei helicopter te hna kha vun hmang hau ṭhan. Ka kha mizaw thiarnak caah vanlawng husky te hna an hman ṭhanmi ah khan datsi le zeilo kha ca khan tampi man kha kal ve ṭhan tikah kha zong khan nangan lo budget va ṭhi ṭhan tikah kha bantuk kah ning ral do tikah hliam tuar ning kha tampi hliam an tuar tikah khan nih khan nangan lo budget a va ṭhi tikah bioha hmioh ti si. Le ka chim duhmi cu nihin ni ah ral kan do tikah hi tutan i spring dothlennak ah hin kan fa kan nau le pawl hi ral do ding ah hin ahohmanh nih ban rawt i ral donak ah hmanmi an um lo. Anmah tein ka ram le ka miphun caah tiah a neihchun nunnak pek siang i aa thawhmi lawng te an si. Cun cu hna a nun aa thap ngammi chungah ral an vun do tikah tampi nunnak a liammi zong an um cang. Cun tunai kan chim bantuk i ralkah caah cu hliam tampi kan fa kan nau le zong nih hliam tampi an tuar cang. A cheu hna cu an ke bul, cheu hna cu an mit a rawk, cheu hna cu an hna rawk, cheu hna cu an ke bul, khatakhan pum tlam tling lomi kan ralkap tampi an um cang. I cu hna zohkhenhnak caah cun nihin ni ah ralkap bu a simi tahchun ah kannih kan si cu CNF CNA nih khin i zeimawzat zohkhawhnak siizung kan nei. Kanmah kan siizung nih a damh khawh lomi pawl Aizawl phan haumi pawl kha Aizawl ah tu Vauron kaltlang in Aizawl ah kan zohkhenh piak. Aizawl in nih an ti khawh lomi Delhi phan a haumi kha an um ṭhan hoi. Cu pawl cu Delhi ah khin atu Vauron pawl i mipi nih mizaw damlo kutke bulmi ca zohkhenhnak i chawva nan rak pekmi in khan zohkhenh a haumi khi si. Le ka chim duhmi cu hika CDF an si zongah CNF CNA an si zongah raldonak i hliam a tuarmi pawl khi zeimawzat mah le hmun cio ah zohkhenh khawhmi cin dam khawhmi cin um a cheu cu Aizawl phanpi haumi um a cheu cu Delhi phanpi haumi um kha hna ca khan budget khi a za in kan nei ve lo tikah nihin ni ah mi Vauron team le mipi mipi kaltlang in mipi hna nih nan thawhmi na kan zuang hnawhmi chawva in khika i thlopbul le i zohkhenh si timi kha mipi nih a thar in kan theihpiak i hi kutke a tlamtling ti lomi a hliammi hna zohkhenhnak caah kan mipi hna nih a si khawh chungin thazaang na kan chuahpiak cio ding zong kha hika hmun in vun form fial le vun i sawm hna ka duh. Hi cu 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 via cu si selaw a dang hika cu tuzing cu hika hmun in kha bantuk Delhi tlang le Aizawl tlang i raldonak i hliamtuarmi zohkhenhnak caah a bik i tlang kan vun aumi le kan vun ṭhutmi kha si ko ca khan kha vial kha ka chim khawh tawk si selaw a hermi cu biahalnak le zeilo tua caan kan vun lak ṭhan te lai. Nan zate cungah ka lawm. Kan i lawm tuk, Pu Hrang. Na chimmi ṭha tuk kan pa le kan pu le nih atu bantukin nan van kan dirkamh i nan van kan ṭhutpi nan van kan aupi mi kha hmual a nei taktak kan i lawm taktak. Si Pu Hrang hi tuzan hi bia zeimawzat hal dingmi anih hi upa taktak a si tikah biahal dingmi tampi a um kan hal lai. E takhan kan van i chiah rih lai. Update nei mi nan um le nan kut van thlir la phak tiah van pe tau law kei ka nei lo. Cu khawh cun Salai Philip Cung Or kan van sawm lai kan pasal tha. Ka nei. Cung Chin sinin dollar 50, Pi Par Cuai sinin dollar 50 mah pahnih kha kan vun nei le kan i lawm tuk tinak zapei beng hna usila mipi vialte tuzan hi update tuah ding kan van nei huaha lo le rak kan zoh sawh hlah u law timi te zong kha ka van in nawl ṭhan hna kai lawm. Kan i lawm. Ah, mipi lei kap ah khan kan nih hi hi atu bantukin a herhnak zawn i fan kan hon hawl tikah phaisa kan hon au tikah hin tho u law tho u law ziah nan thawh lo ti kha cu an chim ding bak si ti kha rak kan ruah piak u i kha ka i phaisa thawh awk a relrem lomi le a rak tho ve lomi zong kha zeihmanh khi phurhun awk khi um lo khi kan nih kha a aumi kan si caah khan tho law tho law hi a herh ti kha cu a herhnak kong kan chim tu kha cu rak kan theihthiam piak ve u rak kan rem piak ve ko le nan i relrem caan poah ah zeitik caan poah ah miphun le ram caah cu a lam kip in rianṭuannak hmunhma a um i khazawn te ah nan rak i tel cio i hika hmunhma zong ah nan rak i tel cio khawhnak hnga ding tu ah khan nanmah te tu khan zuamnak rak nei cio ko law mipi nanmah thawng zei paoh hi a kal ko i hi hmun i bia kan hon chim deuh mi fak deuh i kan hon chim deuh mi nih maw nan thinlung in hrawk hna lai ci khi zeihmanh khi a chia kha mi ah rak kan ruat piak hlah u kan chim ko lo ahcun tho hlah u in ti hna usih law cheukhat nih an duh fawn lai lo caah khan tho lo tho lo ti kha cu au bak a hau thawh a hauh fawn caah khan mu cucun tre kha kan pe ta asiahcun kan kan pasal tha Thantlang CDF Battalion 2 i kan vice chairman Khualhring Battalion kan ti lai cu Khualhring Tlang Battalion chungin kan vice chairman a rak ṭhu i tu caan ah mipi sinah a chim duhmi a siaherhmi a chimnak caan kan hun pek lai i mino te a si kan i ngaih ngaingai. Siahcun Philip Cung Or nangmah caan kan van in pek. Biachimnak caan na van ka pek caah kai lawm tuk hringhran i a hmasa in Vaurawng zunthli tlangaunak ah a rak a rak chuakmi nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Cun Vaurawng zunthli tlangaunak a rak kan zohtu hmunkip kakip ah a ummi kan Chin miphun nan dihlak ka zawn ah CDF Thantlang Khuahring Battalion office in nan kut kan tlaih hna ti kha van chim ka duh. I bia ka chim hlan ah biatang denh ka van duhmi cu kannih hi mino kan si, ngakchia kan si. Cun hmuhtonnak zong hawi tluk in a ngeimi kan si lo tikah hi bantuk tlangau hna cu a voikhatnak Pu Mawi nih a chim cha khan tlang kan au a si lai tikah khan biachim kan thiam lomi le kan chim sualmi a um sual a si zongah nan theihthiamnak kha kai ham hmasa ti kha van chim ka duh. I atu lio kan ram dohthlennak ah biatak tein vaurawng zunthli hmang in a cawlcangmi rian a ṭuanmi kan pa le kan u le nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan rianṭuannak theitlai hi hika zawn ah kan ralkap hna ram chungah rian a ṭuanmi kan pasal ṭha hna nih tampi theitlai an tep cang ti hi mithmuh kuttong in kan hmuh tikah hin nan rianṭuanmi cungah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. Cun hi Vaurawng zunthli a dirkamhtu mipi Chin miphun kan miphun dihlak nan cungah hika zawn CDF Thlentang Battalion 2 aiawh in nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim kan duh. Zeicah kan ti si ahcun atu lio kan dohthlennak ah hin a lam kip in kan i bawmh kan i chanh cio hna, rian kan ṭuanṭi hna kha a herh hringhran. Ka zawn ah tuzan zongah kan ralkap hna hliam a tuarmi hliam a tuarmi hna zohkhenhnak ca hrangah hiti bantuk in Vaurawng zunthli nih timhtuahnak an ngeihmi hi mipi zong nih biatak tein kan ruahpiak u law kan ralkap hna a bul cangmi ke a bul cangmi kan pasal ṭha hna zohkhenhnak ding ca hrangah hin nan thazaang nan chawva rak kan chuahpiak rih hram u tiah a kan zohtu mipi nan dihlak sinah khan a zaangfah nawl le van chim ka duhmi a si. I kannih CDF Thantlang Battalion 2 hi Vaurawng a voikhatnak kan ṭhut a si caah khan tlawmpal te kan battalion movement kong zong kha mipi vialte a kan zohtu hna sin le hika zawn ah Vaurawng upa te sin zongah khan theihternak bantukin a tlawmpal te van chim ka duh. I CDF Thantlang ah hin battalion zeimawzat kan um i kannih Khuahring tlang hi battalion 2 kan si. I Khuahring battalion kan ti silo sile battalion 2 kan ti hi battalion ah hin CDF member kan dihlak hi 200 plus kan si. I direct in hriam a tlaimi ral atu kho colhmi hi 100 100 plus kan si ti kha van chim ka duh i CDF Thantlang Battalion 2 he atu lio kan pau dohthlennak ah voi 30 leng raltuknak kan i tel cang i voi 30 leng ral kan tu ve cang. Hi ral kan tuk chungah hin kanmah battalion in a minung pali nih kan pasal ṭha minung pali hna nih ram le miphun caah an nunnak an pek cang i minung 30 lengkai nih hliam ral kut in hliam an tuar cang ti kha van chim kan duh i nunnak a pe cangmi cu nunnak an pek cang i an rian an i lim cang i zeiti in va tawlrel ding le va zohkhenh ding zong cu an um ti lo kan ngaih a chia ko na tein sihmanhsehlaw hliam a tuarmi hna pawl hi kanmah battalion chung hrimhrim hmanh in minung 30 leng kan si tikah hin hi zohkhenhnak ding ca hrangah hin lungre a thei taktak mi si i ṭhenkhat cu operation tu an hau ṭhenkhat cu an van chim ṭhan kut an hau ke an hau tikhan zohkhenhnak a lam kip khan a herh i kanmah battalion dirhmun te hmanh in hin hi hliam a tuarmi hna kan ralkap kan pasal ṭha hna zohkhenhnak ding caah hin lungre a thei taktak mi a si ti hi mipi nan dihlak sinah hin van chim ka duh. I hi kan ralkap pasal ṭha hna zohkhenhnak ding ca hrangah thazaang kan chuah hrimhrim a hau. Asiloah cun hi aa hliammi hna pawl kan pasal ṭha hna hi ṭha tein an herh an baumi zohkhenhnak kan pek hna lo ahcun a tangmi kan ralkap hna hi an tha a der kho, an lung a an lung a dong kho. I voikhat i Laikua i kan kal lio ah ka hawipa nih a rak ka ruahmi cu ral kan tuk lio ah a rak timi cu hliam a tuarmi kan hawile pawl ṭha tein ram ai thlen tikah cozah nih zohkhenhnak a pek hna lo ahcun ṭha tein a zohkhenh hna lo ahcun tapung thawh hmanh ka ngamh tiah a rak ka ti. I zeitluk in dah ralkap cu ral kan tuk tikah u le nau hawi le kom thi ah thi ti nun ah nun ti ti bakin ral a tumi kan si. I khi kan ralkap hawi le hna an i hliam tikah cunglei upa te nih zohkhenhnak ṭhi ṭha an pek hna lo ahcun kan ralkap a tangmi hna pawl lungput kha fiang tein kan hmuhmi si. Hmailei caan ah amah ka hawipa nih a ka ruah chan tapung thawh hmanh ka ngamh a ti. A chim duhmi cu zeitluk in dah khi hawi le komh ralkap raltu ti hawi le komh cungah khi dawtnak zawnruahnak le zohkhenh hna seh ti duhnak timi kha a ngeih timi kha a van lang. Ka ruat i ka khat hmanh ka let lo. Ka ruat i keimah kai zoh i kai zoh ve tikah keimah zong hi kan ralkap hna hi bantuk hliam a tuarmi hna hi ram hi kan dohthlennak hi van i thlen sehlaw kan cozah nih zohkhenhnak ṭhiṭha pek lo in atu Kawl ralhrang bantukin a kut a bulmi hna tarawng sa a chuah men hna a ke bulmi zong tarawng sa tikhin lampi ah an vak men Kawl ralhrang pawl khi hi bantukin kan cozah nih hei um pingpang sual sehlaw keimah pumpak hrimhrim zong hi ka hawipa chim cha khan kan um lai lo ti hi amah khan khawh si lo chim duhmi cu hi kan ralkap hna aa hliammi zohkhenhnak hi a biapi tuk hringhran mi a si caah kan mipi zong nih thazaang kan chuahpiak u vau zong vaurawng zun thli hmang in siseh cun hiti bantukin hi bantuk zohkhenhnak ding caah fan kawlnak vialte ah hin thazaang kan chuahpiak hram ko u ti kha van chim kan duh. Hi nih hin kan dohthlennak hi tampi hma a kalter lai, tampi kan ralkap hna thazaang a pek hna lai ti kha van chim ka duhmi a si. I van peh rih ka duhmi cu atu ah khati i bia a rak ka ruahtu ka hawipa lila zong cu siangkai ti kan si i amah lila zong cu vankham operation ah khan vanchiat in bom nih a puah bom nih a puah tikah a mit pahnih in khua a hmu ti lo i lung a fak hringhran kan hawi dawt hna kan pasal ṭha hna ral kan unau hna minung tampi nih hliam an kan tuartak an nunnak an kan liamtak i kan ngaih a chia tuk hringhran hi bantuk kan ngaih a chiatnak hi mipi nih kan theihpiak u law hi bantuk hliam a tuarmi hna kan ralkap caah nan kut rak kan samhpiak u ti kha van chim ka van duhmi a si. I van peh rih ka duhmi cu atu lio kan rampi atu lio hi kan ram pumpi huap in dohthlennak kan tuah lio a si. I Chinram zong doh Chinram pumpi huap in dohthlennak kan tuah lio a si. Cucu mi zei paoh nih kan hngalhmi a si. I hi dohthlennak ah hin Chin miphun kan dihlak kanmah le kan ṭuan khawh tawk cio in kan ṭuan a herh. A hlan ah kan rak ṭuan cang bantuk in hmailei kan kal dingmi lamtluan zongah kanmah le kan ṭuan khawhnak cio in kan ṭuan a herh ti hi chim ka duh. Zeiruang kan ti si ahcun atu lio ah Chin miphunpi huap in ral kan thawh tikah ahohmanh hi kan ral tuknak kan ral kan dohthlennak hi Chin miphun kan si ahcun ahohmanh kanmah ral tuknak a si. Kanmah ral dohnak a si. Ahohmanh kan i zukphiak kho lo. Ahohmanh uh, kei cu kai tel lo kan ti kho lo. A ruang cu Chin miphunpi huap in ral kan thawh caah a si. Atu ah Chinram chungah ral ralkap tampi hriamtlaimi kan um. Ral kan tu, a kan zohkhenhtu in an kan zohkhenh ral kan tuknak ah hin hi ral kan tuknak ah hin ruah lo piin hei sung sual si law kanmah ralkap lawng kan sung si, si hrimhrim lai lo ti hi chim ka duh. Chin miphun kan dihlak Chin miphun aa timi paohpaoh kan dihlak kan sungh a si lai. Dohthlennak a tuahtu phu nih hi kan dohthlennak ah hin teinak hmu si law kanmah lawng nih teinak kan hmuh a si hrimhrim lai lo. Chin miphun kan dihlak nih teinak kan hmuh a si lai. I aa lawm dingmi Chin miphun dihlak kan si lai. Kan sungh a si zongah a sung ding a ngaih a chia dingmi Chin miphun kan dihlak si lai. Kan si lai. Atu zongah nai Thantlang operation kan tuah i a voi thumnak tilim operation kan tuah i Pathian nih a rem ti rih lo caah kan i tinh ning in kan plan ning bantukin thil kan kalpi kho lo. Hliamtuarmi kan ralkap tampi an um. Nunnak a pemi kan ralkap tampi an um. Kan ngaih a chia hringhran. I a tak in kan hmuh hna tikah hliamtuarmi minung 30 hrawng inn pakhat ah kan pasal ṭha hna an rilh kan hmuh hna tikah kan thinlung nih a celh hrimhrim lo. Khatlei kam ah ruak an si. Tuar awk lung hi a fak tuk. Cu thawng cu kanmah nih kan hngalh tikah kanmah ralkap lawng ma kan ngaih a chia, kan lung a fak kan ti tikah a si hrimhrim lo. Chin miphun kan dihlak kan thawng a kan theitu kan dihlak Chin miphun dihlak kan ngaih a rak chia. Cucu kan hmuh khawhmi si. Ramdang ah ummi, hmundang ah ummi kan u kan nau Chin miphun dihlak an ngaihchia an kan tuarpi. Cu nih a langhtermi cu Chin miphun atu lio kan rianṭuannak kan dohthlennak ah hin kan zate in kan i pehtlai. Ahohmanh hi dohthlennak chungah hin a ummi kan si ti kha a langhter. Cucaah cun aho paoh kanmah le kan ti khawhnak zawn cio in ka zawn ah kan pale nih kan ule nih an chim bantukin raltu khomi nih ramchung a ral kan tu lai. Thazaang in a ṭuan kho lomi nih caan le sinak le thazaang pek in rian an rak ṭuan ve. Thazaang le caan a pek kho lomi nih an phaisa te hmang in rian an rak ṭuan ve. Kha vialte kan ṭuanṭinak nih khan kan miphunpi dohthlennak hi hmai ah a kan kalpi lai. A luanciami caan zongah mipi hna an kan zohkhenhnak thawng atu tiang a Chinmi ralkap hriamtlai phu zong kan kal khawhnak a si. I nan cungah kan i lawm tuk. Hmailei zongah kan kal veipi hram u ti kha van chim ṭhan kha ka duhmi a si. Cun biachim hi ka thiam pah lo le tawi fiang nawn te khan ka van chim ko la le van chim ka duh rihmi cu atu lio donghnak le biatlang kawm bantuk in van chim ka duhmi cu atu lio kan dohthlennak ah hin ka sia herh ngaingai mi a si tu ka chimmi hi i chim awk a si maw si lo ti zong hi keimah zong kai ruat ngai na tein van chim ka duh ko i kum hnih le tu lio kan dohthlennak hi kum hnih le cheu uak kum hnih le thlaruk thla sarih kan kal cang i hi kan dohthlennak ah kan Chinram huap in kan zoh lengmang tikah hin ral kan tuknak kan rianṭuannak kan zoh lengmang tikah hin atu hnak in hin avai ah i funtom deuh kan herh ti hi keimah pumpak ruahnak kha van chim ka duhmi si. I peng le tlang peng le tlang hruaitu vialte hna zong sisih cun cun mipi ramdang ah ummi supporting lei in a tlaimi mipi kan mipi vialte hna zong cah le nawl kan duhmi hna cu kan thinlung hi kan khuaruahnak kan rianṭuannak hi a si khawh chungin funtom khawh le voi ah i funtom khawh hi nak ding khua hi khang cio hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. A bik in ramchung hruaitu te pengtlang hruaitu vialte atu lio kan dohthlennak ah hin Chin ram pumpi huap in khuaconh khawh i zuam hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Kanmah pengtlang kanmah bu kanmah phu ti hrawnghrang ah khan buai loin Chin miphunpi huap in zeiti kan ṭuan ah dah hmual a ngei cem lai, zeiti kan doh ah dah kan Chinram pumpi caah a him cem khi kan ṭhawng cem lai, zei kan Chinram pumpi caah a ṭha cem lai timi hi a khua ruah caan hi a cu ngaingai cang, a cu ngaingai cang. I atu lio ah nan hngalh kan hngalh ciomi cu atu ning tein ral kan tuk rih ko a si ahcun tuhnu kum hnih thum kan kal ahcun kan duh lomi thil zong hi kan tong te lai lo ti hi ahohmanh nih amah kan khan kho lai lo. A ruang cu atu lio ah pengtlang hriamtlai phu ṭhenkhat pahnih khat mah duh in khua a sami ralhrang hna kah duh lo i mah lei mah le mah i doh pungsan i khua a ruatmi kan um pah lengmang cang. Hi bantuk tete hi a hlan kan in ke zei ka ti lai khua rak khan cia rak ruah cia kha a hau ngaingai mi a si. Cucaah cun kan Chinram pumpi huap in khuaruah khawh le khuaconh khawh le riantuan khawh kha hruaitu vialte nih i zuam hna usih ti kha van chim ka duh. Atu lio hi kan dohthlennak hi Chin miphun kan caah zei ka ti lai chance a ṭha ngaingaimi chance kan ngeihmi a si an chim tawn bantukin hi lio caan ah hin Chin miphun dihlak nih vai ah kan tuanbia hi zohdawh tein kan ṭial hi a herh. Kan tefa hna nih kan tuanbia hi an van rel te lai. Hi atu kan kal ning in hin hei kal lengmang si law kan tefa hna nih hi kan tuanbia hi van rel hna seh law zeitindah an rel te hnga ti hi ka ruat ngaingai. Hi kan Chin miphun dohthlennak hi dawh tein kan ṭial a hau. Hi ṭhawng ngai zong in kan ṭial a hau. Cun fiang ngai zong in kan ṭial a hau tiah ka ruah. I hi Chin miphun kan tuanbia ṭialnak ding caah hin hruaitu vialte zong siseh pumpak pakhat cio nih ṭuanvo ngan ngaingai kan ngei cio hna. I mah pumpak zei ka ti lai tuanbia dawh ṭial hnak in biapi deuh ah ruat hna si ti ka duhmi cu kan Chinram pumpi huap in tuanbia dawh ṭial hi i zuam hna usih ti hi zong hi van in sawm kan duhmi hna a si. I tu lio ah kan herh bakmi Chinram ah pianghlang te chim ahcun a ṭhawngmi ralkap bu pakhat kan herh. One command and control tangah um kan herh. A ruang cu ralram ah a ummi kan ralkap hna nih tampi an chim kanmah pumpak lila zong nih kan hmuh i a herh ngaingaimi atu lio kan Chinram nih a herh ngaingaimi a si ti kha van chim ka duh. Kha a tlamtlin khawhnak dingah kan pale zong nih fakpi in khua ruat u cun ramchung ramleng mipi Chin miphun dihlak nih fakpi in mi khua ruat hna usih ti kha van chim ka duh. I hi lio kan dohthlennak ah hin Chin miphun dihlak nih hruaitu te kan dihlak nih kan Chinram caah tuanbia dawh kan tefa hna nih uangthlar awk a tlakmi zohchunh awk a tlakmi tuanbia dawh ṭial i zuam hna usih ti kha van chim ka duhmi si. I ka zawn ah biachimnak caan nan van ka pek bia ka van chim khawh caah kaa lawm mi bia kan zohtu nan dihlak cungah thazaang a chuahtu nan dihlak cungah kaa lawm ti kha tawifiannak tein van chim ka duhmi si. Ka chimrel sual mi um si le rak ka ngaithiam u ti zong kha ka van pe duh ka lawm. Kan i lawm tuk Philip Cung Or mino nan si. Cathiam mifim nan si, miphun daw nan si. Nan biachim ngaih a nuam, na bia na bia na biachimmi ngaih a nuam tuk, a ṭha tuk. Kan i lunghmuih, kan i lawm. It siseh update a neimi kut van thlir u law tuah colh thluahmah ding. Ha J nih thlir, J update a thlir hmasa biak u J nih an tei. Sorry biak u. Update pakhat te kan nei i Pu Lal Hmun Pu Lal Hmun Thu tu dollar 150 tlangpi khua si le pakhat ka rak lut ṭhan Siang Cung dollar 200 si kan i lawm tuk hringhran si pei bank ti hna usih. Kan i lawm tuk e, kan i lawm tuk e. Kan i lawm tuk. Ruak Ruak khuami Ni Thang sinin dollar 100, Lungzarh khuami Van Sui Cung sinin dollar 100, Vanzang khuami Salai Cung Ceu Thawng sinin dollar 200 an rak thaw le kan i lawm tuk tina zapei beng ṭhan hna usih. Kan i lawm tuk ee. Ah, ka van pe la. Tlangval Thawng Cem Sang ka hawipa sem he. Tlangval Thawng Cem Sang sinin dollar 100, ah cun Thatin sinin dollar 50, Hmun chungkhar Thangzang khuami sinin dollar 250. Mah vialte kha an rak thawh le kan zaten zapei thang taktak in beng piak hna usih. Pathian nih thluachuah in pe hram hna seh. Ka lawm. Amen. Amen. Ha tlangval pawl nei mi nan um maw? Nungak pawl cu an nei viar, tlangval nan nei maw? Keimah se ka na van tu van lut chama mi se Par Chin Hau sin dollar 100 Boi Thong Hakha Cawbuk sin dollar 50 tu kha van lut tu van lut colh mi khan si. Na lawm kut beng na lawmnak langhter hna usih. Hmm, kan i lawm tuk. Siseh, eh, pathawng na nei ma na kut na thlir ma? Eh, thlir. Salai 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 VK ling hi na nei rua lo eh. Tada. A ṭhat lo ning cu update tuah kai uah ka tuah la lo. Pakhat pakhat te ka hin pi fam cuai fam iang tin man thawh tawn mi ka si ni hi vaurawng thazang an petu ngai si le Lai thil thihni ti so khi sunglawi ngaimi man fak ngaimi khi si rua cu cu hi tel hi cu vei hlu ve ning law a ti le donghnak le ah khin ong bali poh ding ha cu a thihni a van hlut le cu cu kun bek ka lawm ta hna usih. Ha kan i lawm taktak. Thihni kan nei, thi kan nei, thilep kan nei cang kha maw? Ha. Ha? Zei, Kut khih ban khih se buya ban khih kan nei kha ri a. Eh, ban khih pakhat um rih te hoi te. Ah, cuti se cun thi, alep, ban khih, thihni. Hmm. Se. Kha kan nei cang. E zerh dongh lei ah kan hon thoh te lai. Siahcun biahalnak lei ah kan van kal lai i uh, Pu Thawng seh na um har tuk lai. Nangmah ṭheo hi van in hmang ko ning. Upa cem ah uh, Pu Hrang zong siseh, Salai Philip zong siseh, na hal duhmi hna halnak ka van pek nangmah caan. Ya. Siseh, umai ka lawm. Upa vo keimah na upa an tampi nai upa cem na ka ti le upa vo kai ti kai ti ko ni lo. Si ti na. Vei si cu na kum cu ngakchia ko nain upa um na um cu. Upa vo na bang ka ti fom cu upa vo kai ko ni la. VK Ling hi a upa tuk cang nain tlangval um in um cu. Si si si. Si ko si lo. A zei po va sia khan vei ah upa vo na bang ka pek la kai lawm ti kha ka van pe duh mi tu ka si. Ve kai lawm. Uh, a dang cu ka van i chiah hna la le hika ah hin kei hi ralkap biahal hi kai ziak atu cuahmah mi biahal hi kai ziak le ti uh, hika ah uh, Philip Cungol Cungor Salai Philip Cungor hi ni nai nizan ti ni i Thantlang i kahnak bak i a hmun bak i ai kap uh, a um bak mi si amah hi uh, tlawmpal te uh, bia van hal ta ka van duh le Salai Cungor kha hika bia ka van vei Kan nih hi hal hal ṭha a si le si lo zong hi kan tuak tawn lo le kan hal ko hna sinate tu in nanmah lei nih khan nan nan security ca kan ti la cu ti nan ralkap lei he pehtlai in chim awk a ṭha lem lomi kha cu na van lenh tak hnga la mu vei ah chim awk a ṭha lomi paoh kha cu hi cu um deuh seh ti kha van ti law mah te kha kan nih nih kan rak kal tawn ning kha si ko timi te kha hmasa te ah ka van chim hmasa ta duh. Zahan zan ah khan CNF chimnak nawl ngeitu Pu Ṭhat kha hal ka philh le vei i media pawl i kan theih ning ah ralhrang lei anmah a chung rin hoih ning ah cun a tlaumi an ti le ti meithal he hriamnam he a tlaumi ti an ti le a zat kha a number cu ka van fiang ti lo le 14 hrawng a si ti an ti le kha hna pawl kha vei ah kha nanmah nih nan theih khawhmi um el maw kha vei i Thantlang khua chung i nan ṭhuat cuahmah lio i a zammi maw an si hnga maw asilo si le lampi vei ah motor i a hongmi pawl nan kah hna i a zammi phun kha an si hnga ti khi kan hei ruat ngai. Le a zei va si zong ah khan kha a zammi pawl kha kanmah lei kan ralkap le pawl nih zeititel in nan hmuhmi hna um um lo hei ti khi a fawinak cun te zeiti thla si hnga an zamnak a chan zei thla si hnga hei ti mi pawl kha mah kha te kha chim awk a ṭhami tiang maw ruah awk a ṭhat si cun va kan ruah tuah law cun nizan Thantlang nan kahnak ah khan baya nunnak liammi zong kan um cun ṭhiam tuarmi zong tampi kan um i ralhrang lei zong cu tam taktak an thit pin ah tam tak kha hliam a tuarmi cu an si le kha nan dirhmun nangmah nih na hmuh ning ah zeitin thla zei kan ti lai khi ani chet kan neih deuh ruangah ani chet kawl holh cu kan van hman i vei ah i palhnak hei ti bantuk phun kan nei ko tiah khin nan ruat el maw asilo si le a vei ah van i timh tuah deuh hau ruangah si hi ti bantuk khi thla nanmah nih khi nan nan ruah ning si timi pawl kha nan tuknak he pehtlai khin tlawmpal ruah awk a ṭha mi vial mu khi a ṭha theng lomi khi na van kal tak thluahmah ko lai kha rongrang te kha mipi theih duh ngai mi pawl le kan theih duh ngai mi cio khan a van tlak tikah khan te mipi theih awk ṭha in hi tiang hi tiang cu poi lo tiah na ruah mi kha i kahnak bak ah um min si ca khan te kha na van kan ruah kho ta hnga ti te kha si ma vial kha van si ko seh. Ka van let colh lai maw? Oh, van chim ko, van chim ko. Chim ko, chap in. Oh, si. Uh, ka lawm, ka pa, panin te ko ning la. Uh, bia na van ka hal ca kai lawm. I uh, na biahalnak pakhatnak le pahnihnak kha a pahnih khan aa tlaimi si ko rua ka ti le voi khat ah phun van phun in khan van in leh khawh kan zuam lai. I tilim operation a voi thumnak tilim operation kan ti i nai Thlantlang kahdohnak kan tuahmi kha a voi thumnak tilim operation kan tuah a si. I ni August ni 27 ni 28 kha lugin rak i timhmi a si. Mah thawng theih khan keimah zong cu kan sakhan in Thantlang ah August ni 24 ah khan ka phan ve. I kan ralkap hna Thantlang khua chungah duty chiahnak a hmai bik a simi pakhat hmun pakhat ah khan kan ralkap hna he duty chiah in khan ti khan kan um ve. I hika zawn te van chim Thantlang khua chung boruak tlawmpal te mipi theih ding ah van share ka duhmi cu van chim ka duhmi cu Thantlang khua chung i kan duty chiahnak a hmai bik kan duty chiahnak le Kawl ralhrang pawl an umnak hi hmun naih te si i meter 150 hrawng khi si lai. I zeitik caan poah ah khin meithal in i kah khawh si. I inn hnih thum nih khin a dang le atu bang cu inn an kang viar tikah khan zeihmanh khi dang tu um ti lo. Inn khat le inn khat ti khan khi a si i atu kan ralkap pawl kan pasal ṭha hna Thantlang khua chungah atu zong duty chia peng si i hmai a ummi pawl hi khati khan zing tin zan tin i kah peng si i langh caan i langh caan le i hmuh caan le vai ah khan Zeitik poah khan i kah peng a si. I cuka cun an umnak hmun ah cun keimah cu ka va um ve i awkot ni 27 zing in khan drone in sakhan kha thlak hram kan thok. Chun nitlak drone in kan thuat hna i kan drone hi an ṭha ngaingai kan drone team pawl hi i biatak tein drone in kan thuat hna i biatak tein ralhrang pawl nih an i hliamnak zong hi kan drone team an si lai tiah hin a tam u nih kan ruahmi si. I kan drone team pawl hi an ṭha ngaingai upat tlak zong an si fak tlak zong an si tiah keimah nih cun ka hmuhmi si. I zan August ni 27 zan a van phanh khan drone lawng si loin kanmah CDF Thantlang nih letnatci kan timi cheuhse MM pawl kan chuahmi pawl dot letnatci pawl in khan he chat tiah thuat si ṭhan. Zan khuadoi zan khuadoi drone le letnatci in khan kan thuat hna i zinglei panga hrawnghrang in khan kan pasal ṭha rual nih an umnak khur chungah khan luhhnawh kha si. I biatak te an i kah caan hi suimilam pathum dengmang hrawng hi si lai a donghnak tiang an i kah tiang suimilam pahnih hrawng pahnih le pathum kar hrawng hi biatak te i an i phomh si. I sau nawn te an i phomh hnu ah hmun hmun zeimawzat cu vei ah kan control khawhmi zong a um cang. Tahchunhnak ah NLD hna cu inn pakhat kan control cang i hriamnam zong kha lak khawh ding dirhmun tiang kha kan phan. Natein uh, zei ka ti lai kan ruah ning leng deuh in Kawl ralhrang pawl zong kha an rak chah ve. I kanmah ruah ning cun suimilam pakhat chung hrawng ah hin cun uh, kan lak khawh dih lai kan i fimtawl khawh dih lai ti khan ruah a si nain anmah zong an rak i chang kho ngai. A ruang cu ral le ral kan si tikah an thazaang kha a ṭih cia in theih khawh timi kha a har ngai. Kan theih khawhmi zat hnak in khan an rak i chang kho, an rak ṭhawng deuh. Minung zong kha an rak chah deuh. I kan i tinh ning leng khan a caan kha kan rong rauh tikah um, kan ralkap hna a biapi in an kuan an kuan kha a tam u an dih. I an kuan dih tikah an LD zung zong cu an van control khawh ko na tein chaklei ṭetkung pawl an rak zuang ṭhan tikah khan an van i phomh ṭhan tikah an kuan kha nih khan a zo ti lo. I an kuan a zo ti lo tikah an duh zong duh lo zongah khan an control ciami hmunhma zong kha kirtak a hau. I kan ralkap pawl an rong kir tikah hin uh, kan umnak kan nih kha duty chiahnak hmun a hmai cem duty chiahnak hmun kan um a chung lutmi taktak ṭetkung chung lutmi tak khan ka tel lo kei cu i an rak kir tikah an kuan hi vai ah a dih deuh dih ka ti lai cu an i kenmi kuan hi kuan ruk te hna an tang a dang a ṭhenkhat cu a dih viar ṭhenkhat cu kuan sarih okay Chikkhat te vai Pu Thawng na halmi kha Oh. No na van mute. No a mute kha Pu Thawng aw. Vai kha tlawmpal te zeilo pawl kong tu kha cu van i ralring deuh usih law mu. Si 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 uh Philip cung kha tangfa ten te te lo ah khan atu khi kanmah ka van na hal duh deuh mi cu kha a detail deuh kha si lo khan zei lo deuh khan na zei kan ti la hi nak hin ṭhawng deuh hin kan van i timhtuah deuh ah hin ṭha deuh hnga ti hrawng zeimawzat na van ka chimh piak khawh kha cun a za ko. Cun uh, zei lo ah khan zei kan ti lai atu i pahnihnak pakhat deuh ka van halmi cu a van i peh ko na khan ralhrang pawl a tlau an tlau an hriamnam hi an tlau ti an timi kha nanmah lei in confirm khawhmi a hrawng nan ngei a hrawnghrang nan ngei el maw timi kha mu mah kha deuh kha a cung deuh khan van kan dawh piak law van ṭha deuh men lai ti lakfah tein mu phun dang na kan ruah piak lai ci Ole ole ka lawm. Siseh biahalnak chungah khan ti khan ka van peh lai ka ti caah si van ka thei thiam law pahnihnak pakhatnak na van ka halmi te kha van in let ko ning la tawifiangnak tein ralhrang kha amah ralhrang media nih khan minung 14 hriamnam he an tli ti kha an thanhmi si. Sinatein tu atu zing tiang kanmah nih kan hngalh khawhmi cu CDF Thantlang statement ning in khi zei ka ti lai data an lak ning in cu minung pahra ti khin kanmah nih cun kan hngalh mi kha a si. I minung pahra an vaivuan ti kha kan hngalh mi si i Thantlang hrawng i ralhrang ummi hi CDM tuah duhmi an tampi a chuak kho lomi khi an um ngai tikah kanmah nih cun CDM tuah ding in a tlimi a zammi an si lai tiah khan kan ruah i an chuak tiah kan thei rih lo. Sinatein khuazei an chuak hmanh ah khan kanmah Thantlang khi cu kanmah nih kan pei viar ko tikah khan mipi caah thinphan ding cu um tuk lai lo ti kha van chim ka duhmi si. I kanmah nih data kan hngalh ning khan cu minung pahra tiah khan kan hngalhmi kha a si. Khakha van siseh law cun pahnihnak na ka halmi te kha zei ruangah dah kan i tinh ning in kan tuah khawh lo na timi na hmuh ning na timi te ah khan van chim ka duhmi cu tawifiannak tein i raltuk kan timi cu minung le minung he tiah vai ah zei ka ti lai biuha an suai ve kan suai ve i khati khan i thuat kha a si tikah kan i timhmi kan biuha kha zei ka ti lai a fawinak cun let in kan tuah kho lo ka ti lai cu kha kan tuah khawh lo nak a ruang cu a bik i keimah ka hmuh ning ka chim si ahcun kan hriamnam le zenkuan kong ah hin a si cem tiah ka ruah. I biuha kan suaimi cu a ṭha ko i a tlamtling ko tiah ka ruah i kan hriamnam le kan zenthong nih a kan daih lomi hi a bik in a si tiah ka ruah i hihi biatak tein hmailei zongah hriamnam le zenthong hi kan i zuam rih a herh mi a si tiah khan keimah ka hmuh ning a si. Minung thazaang le kan ralkap hna ralṭhat ning le kan ralkap hna an cawlcangh ning ahcun ani chiat hi pakhat hmanh ka hmu lo. I an ngamh tuk. Minung thazaang zong kan i daih. Hriamnam le zenkuan nih a kan daih lo tu kan tha a der tu kan weapon cu a si ko tiah khan keimah ka hmuh ning si ka lawm. Eh, siseh, paya tlawmpal te ka van pe ta lai. Moi, le lo ah bia na bang kan tlamtling tein na bang kan leh khoi kan lawm tuk Philip Cungor na lawm tuk kan ralkap len ha ral tha tak tak in hmai ah na kan dir piak na lawm tuk. Kan mipi hna hika hin bia kan hal tik na hin tha tein rak ngaih piak ta u ka van pe ta lai. Ralkap an si i ralkap nih hi tiang hi tiang hi chim awk a ṭha ṭha lo timi kha an hngalh ko. Mu hika hin cun hika ah kanmah hika vaurawng hiti kan ṭhut tikah hin a hi zawn hi cu van hrial deuh hau timi kha pakhat le pakhat zong hi kan i tan ko. Hi tiang hi tiang lawng siseh tiah kan ti. A hmaan hmaan te ti ko lo si si ahcun NUG nih khin tong ta i an au mi cu kuan kan tling lo, meithal kan tling lo an ti ko cu. Kan Chin ralkap zong hi ralhrang nih an kan theih tuk ko cu. An duh ning in CDF kan ralkap le pawl hi hriamnam hi duh ning in an tling lo tiah an kan theih tuk ko cu. Hi pawl bia kan halmi ah hin zei kan ti la, hi tiang hi tiang timi hi kan fian ko hna. Hika hin chim awk hi tiang hi tiang chim lo awk timi kha a si khawh chungin a hmun bak i ummi kan ralkap le pawl hna nih hin cun kanmah nak hin tam deuh pi an fian ko timi kha nanmah zong nih khan rak thleidang u. Au thlorh khin au cio ding kan si lo cu tampi kan thleidan ve hnu ah hi hmun ah hin hi tiang hi tiang hi mipi theih awk ṭha timi khi kan ralkap le pawl nih hin ṭha tein an thleidan dih ko. Sinain minung cu bia kan chim tikah tlawmte a van luan deuh khomi zong khi um na tein khi bantuk caan ah khan cun hika kanmah vaurawng ṭhim zong nih hin hi tiang hi tiang lawng van si selaw timi kha kan i chimh lengmang ko hna timi te kha van fianternak kha ka van neih chih. Tuzaan kan chimmi ah hin a sualmi pakhat an um lo. NUG hrimhrim nih tu lio ah kan cozah bantuk a kan dirpi mi nih kuan kan tling lo hihi tam deuh pin kan zalh hau hi ruang ah hin ral hi duh ning in kan nor khawh lo mi si tiah tong ta ong do ni chiar an au ko cu le kha bantuk kha si ko zeihmanh kha a biapi in khi a ṭha lo lei khan rak kan ruah piak hlah u timi te kha te kha Salai Philip Cung Or na bia pin ah khan tlawmpal te ka van pe duh ta ve mi si kha siselaw pu Moi ka lawm chan dang pek i Pe ṭha tuk. Ah, si, tuzan ah Philip Cung Or hi mino te na si keimah hi Khuahring tlang ka si ve nan nan nih hi nan ngakchia tuk i ka kan thei ti hna lo le hi nan ngakchia tuk kan thei ti hna lo kan tlang ka hmuh lo nak hi a sau tuk lawmmam cang le mu sau tuk cang i kum 30 Sang te khan khai i mino tete nan han si. Tuzan na biachim ka ngaih le a kan uar bak. Kan uang. Hmm. Kan uang taktak. Pathian nih lam in hruai hna seh, damnak in pe seh. Miphun le ram ca nan i pum na pekchanhnak nan i pumpeknak hi nan fimnak nan thiamnak hi nan thazaang he dihlak in nan i pekchanhmi hi kan in upat taktak hna ti kha kanmah tlang chung zong i atu bantuk nangmah bantuk minung hna nan rak um ve mi kha ka van i lawm khun tuk ti kha van chim ta ka duh mu. Ni lawm taktak. Asiahcun tuzan ah Philip zong nih Philip Cung Or zong nih a chim cangmi pakhat comment one comment tangah kan um hi a hau bak timi kha hika kan ralkap dirhmun pakhat bak nih a hon chimmi kha kan hon theih i mipi vialte zong nih Pu Hrang hi kong he ka van in hal lai i Chinland Council hi dirh kho zokzok u ti kha kan duh i Pu Ṭhet zong nih zahan zan ah a chim cang i hi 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 kan dirh kho lai ma dirh kho lo taktak in kan i harh rih lai maw nangmah i na hmuh ning le na khuacuanh ning in kan halmi si. Cucun atu i kan hnulei ah kan hon aumi one comment kha zarh hnih chung kan au le one comment kan au tikah a theithiam lo zong an um an um i zeicah kan ti si ahcun kan nih an nih ruahnak ah CDF popo khi CNF ah CNA i fonh dih top u tiah fial bantuk ah khin aa ruahmi zong khin um kho men le kha bantuk lei kap kha si loin khan lungrual tein hmunkhat tein one comment pakhat tangah a si khawh ahcun one budget hmanh hmang kho in dir kho usih law zeitluk dah kan ṭhawn lai zeitluk dah a ṭhat lai ti lei kap lungrual ṭhatnak kong kha unity kong kha kan aupi deuhmi kha a si. I le kha hi kong he pehtlai zong in khan Pu Hrang nangmah nih zeitindah na hmuh ning hmailei na vision zei bantuk in dah kal usih law kan miphun dothlennak caah hin lam a hlawk bik lai timi ṭhawnnak kan hmuh bik lai timi na hmuh ning te ka van in hal ko. Elo sep moi si mah le hmuh ning te kha si ko le mu si ni bahal mi cungah a pakhatnak ah kan miphun i miphun covo kan ngahnak ding caah dothlennak kan tuah tikah cu ral kan doh tikah a ṭha bikmi cu one command in ral do khawh thazaang vialte fun khawh kha cu a ṭha bikmi cu si. Khakha zapi nih hitin a fawinak in na duh maw ti vun i hal ahcun ka duh ti an ti cio ko lai. An ti cio ko lai. Duh ding zong cu si, a simi zong cu si tikah khan i a ṭha bakmi zong cu si tikah khan cu belte tu cu tu kan dirhmun ahcun Okay. A CDF vialte kha vaurawng nih nan vun au ning ka cu one comment nan vun au piak ning hna ka cu phundang si ko lai nain. Sinain a cheukhat mipi lei i comment le hi bantuk social media an tial ning ah khan cheukhat nih khan cun CDF vialte hi CNA tang ah va fon dih u ti bantuk kha i a um tikah khan kha kha bantuk kha practical ah a si kho lo nak tete kha tampi um. Zeicah cun CDF vialte hi CNA nih training pekmi an si ko. Cu CNA camp ah khin a lut chuakmi tukmi khi an si ko i kum hnih hrawnghrang cheukhat an hruaitu le zong khi CNF, CNA kan camp ah khi an zun an eknak le an din an ei an i umnak an hmanmi khi a si ko i CNA, CNF kong khi tam tuk an thei tuk ko. Nan zei ruangah thlah kha bantuk fawi tein CNA tangah va um ko ti bantuk kha cu a ngah kho lo nak kha anmah lei dirhmun zong kha tampi rak um ve lai. Cun atu khi a cheukhat CDF pawl khi hruaitu pawl khi vun hal cio hna ahcun tunai kan naupa Thantlang CDF pa khi Salai Cungor zong nih vun chim ko. Hmunkhat te ral do ṭi ṭha, one command tang ah ṭha timi kha an vun ti cio ko lai nain an hruaitu pawl khi vun hal ahcun a ṭha cu an ti dih ko lai. Sinain hruaitu le pawl caah harnak pakhat um vemi cu CNF, CNA dirhmun le um, CDF kan ralkap pawl i an dirhmun khi aa khat lo, aa khat lonak te khi tampi um. I zeicahti cu kannih CNA cu uh, zakhat zakhat bak khi si. CDF zong cu hiti nun an i thap ning khi zakhat le zakhat cu si ko nain tlawmpal te an ni ah khan cun i ṭhi hruainak hin a free deuhnak te te khi um. A free deuhnak te te khi um. Cu zei kan ti si ahcun du caan paoh ah kannih khi cu full time bak si. CNA khi cu annih khi cu khi full time lo tuk deuh pawl part time bantuk half time bantuk phun kha an si tikah khin khan an nau le pawl khi direct ah CNA ah kan i fonh lai vun ti i an an hruaitu le pawl nih khi vun ti hna selaw ai mak ai ke cu CNA si ding CNA in lut thai ding ah cu ka si kho lo a ti ding pawl khi ai mak tak ding pawl khi an tam ngai khi khi CDF i an dirhmun le cu belte tu cu dusa dusa te anmah CDF zong khin tahchunhnak ah full time deuh i i peknak hi ti bantuk pawl tu CNA bantuk hin kha bantuk i an vun i kalpi i si ahcun an hnu hnu ah hruaitu nih ṭha tein a hi kan ral do ning kum hnih kum thum hi tin kan kal cang le kan dirhmun nan theih kan ral do ning nan theih ca cun kan domi ral kha cu kan miphun ca kan i timmi kawl aa khat ko ca khan hmunkhat te ah thazaang funṭi raldo hi ṭha. Cu miphunpi ralkap kan ser zong a hau timi kha an hruaitu pawl hna nih ṭha tein vun i chim i vei ahcun kan duhmi one command te hna zong khi a chuah khawhnak lam cu um ve ko. Hi cun one pakhat ah vun chim ka duhmi cu one command tangah a ummi ralkap bu hi kan Chinram ah hi keimah hmuhning ahcun khi a tam tuk hmanh hau lo. I 3500 ralkap ral do khomi 3500 ralkap khi nei usilaw mah tu kha ṭha tein a herhaimi hriamnam herhaimi phaisa ṭha te duhtawk i a hman khawhnak ding caah kan cawm khawh i kan zohkhenh khawh si ahcun 3500 Chinram ah ral do khomi thazaang kan nei si ahcun atu kan ram chung khi cu kan kan control khawh ko lai ti khi keimah hmuhning si. Hi hitin nan zapi nih hmuh khawh ding ah khin vun chim ko ning law tahchunhnak ah keimah ka hei ṭhen ning mu. He Ṭawngbai cu ralkap thongthum cu Chinram ah khi time pathum hi ka hei ṭhen hi. Ṭawngpai tai, Hmyopai tai, Alepai tai ti. Hi Thantlang peng, Hakha peng le Matupi peng a cheu khi Alepai tai. Cu Tidim peng Tawngzam le Kale Kabaw le khi zeilo khi Falam peng pawl khi Hmyopai tai ah. Cun Palewa le Mindat Plate hrawng le Matupi peng cheukhat khi Tawngpai tai area ti khi area pathum in ka hei ṭhen kha area pakhat ah khin time pakhat ah khin kan ralkap khi thong thongkhat thongkhat cio um hna si lo. Mah i biatak tein an cawlcang ah cu atu kan ram chung i an chiahmi ralkap pawl khi cu ṭha tein dawi khawh i control khawh a si ko ti khi keimah hmuhning si. Le cun 500 kha cu i ṭhana chauh umnak i a vengtu thazaang ah chia usih law khat khan atu kan ral do ning khi hei tuak u law Thantlang Hakha hrawng va si zong ah khi zoh u law Kainkaw lei an rak kai zong ah Kale lei an rak kai zong ah khi kan dirawn ning biatak te ral kan kah ning khi kan ralkap khi zahnih zathum hrawnghrang lawng an si ko cu. I mah zahnih zathum hrawng kan nih he chitiah an do mi kha phan ah khan hriamnam kha a hermi hriamnam kuan le zen khi duh tawk i kan hmanter kho hna lo si. Kha kha duh tawk i hei hmanter kho hna usih law. Okay. Cu zahnih zathum i an cawlcang ning hmanh nih zeitluk in thlah hmual an ei, zeitluk in thlah an ti khawh timi kha hi a liam ciami kan ral do ning ah khan kan ralkap pawl an ral do ning ah khan zapi nih nan hmuh khawh ko lai. Ca cu atu i ka chimmi one command tang ah a ummi ralkap 3500 duhtawk i ral do khomi ralkap nei usih law kan Chin ram hi cu kan control kho ko lai duhtawk i cu atu i ummi Chin ram i an rak chiahmi ralkap zong hi cu duhtawk i kan dawi khawh ko lai timi kha keimah i ka hmuh ning si. E, ziah cucu biahalnak zong um kho ziah cucu ralkap 3500 cu tlawm tuk lo maw a timi zong nan um ko lai nain a si. A ṭhawngmi thazaang a tammi minung tammi ralkap cu kan duh ko zong ah khan ralkap cawm timi hi a fawi lomi si. Budget zohkhenhnak phaisa tam tuk herh le 3500 ralkap tu hi duhtawk i a hermi din le ei hruk ai siseh raltuknak caah a hmaan hnga ding hriamnam phuntling ṭha te zalh piak u selaw a yi chin neimi cun khi quality neimi capacity a neimi ralkap bu ah ṭha te kan ser si ahcun hi hin ṭha tein kan ram hi cu a ven him khawh ko i atu i ralkap an rak chiahmi bioha pahnih in chiah Chinpi ne ah hi zong hi ṭha te kan dawi khawh ko lai. Cun atu chan cu phaisa a um si ahcun tu kan fa kan nau le pawl generation Z pawl hi an fawi lo an thluak ti ti tuk. Hi phaisa um phot si ahcun atu chan raldo chan cu raldo chan kha bioha aa thleng lengmang ka ti kha. Cu tu chan cu technology hi raldo raldo chan dirhmun kan phan cang caah cu technology pawl cu tu kan fa kan nau le GZ pawl thluak ah hin fawi tu in a si kho tuah khawhmi ngah khawhmi si. A hermi zalnak, a material zalnak phaisa le thazaang tu kha kan hermi si. Cu thazaang budget thazaang hi duhtawk i hman khawh ding si ahcun kan ralkap bu kha technology a sangmi a hmang khomi ralkap bu ah i ser khawh si. Cuti kan ser khawh si ahcun minung 3500 quality neimi ralkap ah kan siam khawh si ahcun cu ralkap bu nih cun kan ram hi duhtawk in a kilven khawh cu ummi ralkap zong hi duhtawk i a dawi chuah khawh ko lai timi kha keimah i zumning le hmuhning si. Ca cun atu i na vun ka halmi ah kha kil ṭhan si ahcun i one command hi cu a biapi tukmi si. Sinain one command dirhmun phannak ding tu ahcun hi Chinland Council khi a tlam a vun tling lo. Chinland Council tu i form kan i tim cuahmah mi hi tlamtling sela cu ṭha tuk lai. Cu Chinland Council, Chinland Asoya a tang ahcun tu kakuayi ṭhana timi kha vun um lai i cu kakuayi ṭhana tang ahcun tunai i kan ram chung i ummi local CDF vialte siseh, myone chi khain i kalmi CDF siseh, kanmah CNA siseh, cu kakuayi tang ah cu kan kal lai i cu kakuayi nih a ser duhmi ralkap kha a vun ser lai i cu ahcun hmunkhat ah kan kalṭi lai i tunai i mipi nih kan duh lengmangmi one command timi dirhmun cu phan khawhnak lampi pakhat a um. Cucaah cu thlacam ko usih timi zong kha vun sawm chih kan duh hna. Cu belte tu cu zapi nih an chim tam deuh nih an chim lengmangmi CDF vialte direct i CNA ah va fon u timi kha cu nihin tiang ah kan au lo zong ṭha letuai zong cia lo hi ca cu an thei tuk ve ko feel a ummi anmah lei i direct i CNA tangah vun i fonnak kha an i harnak tampi um lai timi zong ka theih piak thiam selaw ti kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah chim ka duhmi cu one comment ah hin atu nai Chinland Council a tlamtling lo si ahcun i nilan cu option dang zong cu um ve ko. Cu tu cu hlan ah kan rak kalmi CJDC kha um CJDC belte kha cu kan rak form ning kan rak kal ning khi tlawmpal te khi zei kan ti lai aa ningcang lo deuh in keimah nih cu ka hmuh cu khi ca cu Chinland Council tlamtling lo si cu one command kal khawhnak ding ca cun hlan i CJDC tang i a rak ummi vialte nih khan CDF vialte nih khan zei an ti lai i ceikhan ṭhan i CG, CJDC kha active deuh i a kal khawhnak ding caah khi a hlan in rak kalmi kan rak kalmi CJDC kal ning phun kha si lo khan khi phundang deuh tein reform kan tuah ṭhan cu hau lai. Reform tuah cu hau lai. Tahchunhnak ah a nai bik i zeilo nih Vawrong team nih fund nan raise piak mi hna tu i Kawlram ralkap a daumi ah lar ngai mi hna Karenni pawl khi kan theih ko khi. Karenni ah khin a hlan i kanmah CNF CNA bantuk i dothlennak rak tuahmi kum tam tuk kum 70 leng dothlennak tuahmi KNPP phu an um ko. Cu KNPP nih tingdain pek i zeimawzat KNPP ṭhi hruainak ah zakhat zakhat si loin ṭhi hruainak tang i a kal ṭung i min dang deuh a kalmi KNDF timi kha kannih caah zohchunh awk an ṭha ngaimi a si. Ca cu nihin ni ah KNPP dothlennak a tuahmi kanmah bantuk CNF, CNA ti min hi tu khi ral an tu ti lo. Karenni ram ah lar taktakmi cu KNPP ti min in khan si ko. Cu KNPP min ah kan thei cio ko kha. Minung thongriat ralkap thazaang an nei. Cun kha ah khan atu Min Aung Hlaing nih aana power a vun kan chuh hnu i mino pawl chung le anmah khi KNP chung i ralkap chung i senior bochan tlakmi tiah KNPP ralkap bu kha an hruai le i CN, KNDF mi nih ral an tu ko, KNPP mi nih ral an tu tuk lo. Cu belte cu a minung a ralkap ah khan cun zeimawzat an i fun, an i cawh le kha bantuk dirhmun kha in khan reform tuah khawhnak ding option zong kha Chinland Council vun chuah khawh lo sual si ahcun i hlan i CJDC nih kha bantuk kha CJDC kha reform tuahnak kha an kan kawl piak ahcun khi fun duhnak lungthin taktak ral tei duhnak lungthin taktak miphun pakhat kan si ko i miphun pakhat i thazaang ṭhawnter, thazaang fundu taktaknak lungthin kan nei ko ahcun cu bantuk option zong cu Kawl ahcun a chuak khomi, fawi tein a chuak khawh komi thil kha option kha um ko timi kha vun chim ka duhmi si. Cu vial cu siseh ka lawm. Pu Mawi. Mm, ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Si, na van chimmi ah dothlennak kong kan ceih ah hin atu zei thil paoh hi amah le boruak sining hoih in thil hi ceih lengmang cu a hau i mu. Atu ah Chinland Council kan ti Chinland Council zong cu atu kan hon tin a chain one comment a chuak khawh nak hnga ding cha cun Chinland Council kha um bak a hau. Kha Chinland Council um lo ah khan cun a kal kho lo timi kha cu za za kan i fiang cia. I atu i na hon timi Chinland Council a hon tlamtlin lo a si ahcun CJDC hi reform tuah ṭhan a hau na hon timi ah khan CJDC hi atu hi a um cu um ko nain duhning in atu bantukin a uak lo ti ko usih law hmunkhat rianṭuan ṭi khawhnak taktak a hon harsat deuh tikah atu i hetchet ti chaklei thlanglei ti kan hon um deuhnak zong kha a hon si ve mi tak kha si. Ve ah ruah awk ruah awk taktak tuzan ah tampi ingsa humawk na kan pek. Hi hi ruah tlak ruah tlak bak si. Hi nai ah Karen ni cu zarhkhat chung tlang kan aupi hna i an konglam cu na tu na chim na cha khan kan van hai na tikah cun khuaruahhar bak in khan an i funtom ning zong kha a foih cu an i foih ve lo nain an hun tuah khawh ko. An hun tuah khawh ko le ke ṭha ngai in atu dirhmun tiang ahcun mu an hun um i kan i lawm taktak. Siseh update tuah caan hun siseh law kan caan hi a kal thluahmah kal thluahmah i update nei mi kut thlir uh. Kei ka nei lo he. Je na nei ti lo maw? Hmm? Update thar nei dawh kan si ti lo tu hi. Okay. Bia kan ngai Siseh. Poi lo, poi lo, thaizan lei a chuak ṭhan lai. Thaizan lei a chuak ṭhan lai. A si si ahcun atu cu donghnak lei tlangkawmnak lei ah kan hon kal lai i tuzan hi arfi kha nan rel ṭheo lai tiah ka ruah. Hnu deuh ah nan van rel lai mu. Hika hin Philip cung or kha ka van in sawm ṭhan lai i na, na siaherhmi chim na duh tami a donghnak tlangkawmnak caah chim na duh tami um si le cucu caan ka van in pek ta lai. Oh, caan na van ka pek ṭhan le kai lawm. I van chim a donghnak ah van chim ka duhmi cu atu lio ka chim ciami chung khan pakhat te van lak ṭhan ka duhmi cu atu lio kan dohthlennak hi Chin miphun kan caah a biapi tuk hringhranmi a si caah khan a Chin miphun dihlak Chin miphun huap in dohthlennak kan tuah lio a si caah Chin miphun hmunkip kakip ah a ummi vawleicung khuazaram kip ah a ummi Chin miphun kan dihlak ahohmanh Chin miphun tuanbia leng ah kan chuak khawh lo bantukin hi kan dohthlennak leng zong ah hin kan chuak kho lo. I hi kan dohthlennak chungah hin mi zei paoh kanmah le kan ti khawh ning cio in thazaang chuah le rianṭuan kha i zuam cio ding in hika zawn in hin ka van in sawm, ka van in nawl duhmi hna a si. A bik in mipi hna nih rian kan ṭuan tikah phaisa kan thawh tik zongah siseh i kan ruah ngaingai a herhmi cu thil hi a herhmi a um i a herh deuhmi a um cun a herh chinchinmi a um ti zong kha kan ruat ngaingai a hau. Atu bantukin tuzan bantukin tuzan bantukin tuzan ah zei ka ti lai kan ralkap hna hliam a tuarmi pawl thlopbulnak caah zohkhenhnak caah fan an van kawl ti tlang kan van aumi te hna he a herh ngaingai mi a herh taktak mi thil kha an si. Hi bantukin ka chim cang bantukin khan kan ralkap hna hliam a tuarmi pawl kan pasal ṭha hna ṭha tein kan thlopbul khawh hna, kan zohkhenh khawh hna nak kan kan zohkhenh khawhmi hna khi kan ralkap a him rihmi kan pasal ṭha hna nih an hmuh hna tikah tampi thazaang an la, ralṭhatnak zong an ngei, cun kan lung zong a dam i kan ralkap hna hliam a tuarmi kan zohkhenh khawh hna lo i kan thlopbul khawh hna lo ahcun a ṭuan liomi ralkap lila zong hi thachiatnak ah hman khawh a si i cuti a kal ahcun hi kan dohthlennak pi hi thazaang a derter khotu thil khi a si. Cucaah cun kan ralkap pawl aa hliamkhuaimi zohkhenh thlopbulnak rian hi rian biapi taktakmi a herh taktakmi a si ti kha van chim ka duh. Cun hika zawn ah Vaurawng ah rianṭuanmi kan u le kan pa le vialte nan rianṭuannak khi ka chim cang bantukin ralkap hna nih ramchung a ummi mipi hna nih a tak in a theitlai kan tep cangmi kan ei cangmi a si caah hin kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zong ah ram dawtnak lungthin taktak he i zuam chin ko u, thazaang chuah chin ko u ti kha van in sawm hna kan duh. Cun kan biak Pathian nih hi nan rianṭuannak hi thluachuah seh law kan ram le kan miphun pi luatnak zalonnak kan hmuh khawhnak ding ca hrangah a thluachuah ko seh ti kha ka biadonghnak ah van chim ka duhmi si. A kan zohtu mipi nan dihlak nan cungah kan i lawm. Thazaang chuahmi nan dihlak nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha donghnak a chim ka duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk Philip Cungor. Tuzan na biangaih a nuam hringhran. Kan i lawm. Hmailei zongah caan ṭha kan neih si ahcun na van kan ṭhutpi ṭhan te lai i dangdang si hna seh. Tuzan ah tampi thawng na kan thanh kan i lawm. Si ahcun Pu Hrang nangmah seh ka van in sawm lai i na siaherhmi te tuzan ah a donghnak mipi sinah na biacah van si seh law. Pu Hrang kha a van chimmi ka lak van ten ta ma kha na van chimmi kha si pahnih kha na van chim i zeitin approach kan tuah ṭhat hnga timi leikap kha van tenh chih kho lo ti ka van atu an mu atu hi kan aupi au sawsawh hin cun kan hei theih ko zeitin dah approach kan tuah lai ramchung ramleng ti khi na ruah ciami hna um maw na van kan chim chih pah kho hnga maw timi kha ka van hal chih duh ta mu. Ah, sorry. Oh, si ka lawm. Ah, si Dr. Boy nu vun ka halmi kha cu ah keimah hei ruah sawsawh ning kha a va si ko i. A pakhatnak kha cu Chinland Council chuahnak ding ca cu tu kha i zuam cuahmah si ko i keimah hmuhning ahcun zakhat zakhat tlamtling lo hmanh ah zakhat ah 75% hrawng tal cu tlamtling ko hnga lo maw timi ruahchannak cu ka nei ko. Cu belte cu minung timi cu si thaizing kip kong hi ahohmanh nih chim khawh si ko si lo i nihin ni ah ṭha ko lai kan timi zong kha thaizing kip ah boruak phundang deuh zong kha mer khomi um i cu belte cu chim khawh si lo i cu bantuk hna kan phan sual si ahcun si CJDC kha reform tuah ṭhan hau lai ka timi kha tukhi CJDC cu kan i fun ko nain CJDC kan kal ning kan form ning khi ti lai a ṭhi lo kan ti lai cu a ṭhi lo nak kha amah chung i ummi member kha 17 18 kan um i cu hna zong nih cun an kal cia nak a tuai cung za a tuai cung ya an experience nih khan zei hmailei hi ti deu hi tuah awk tuah ding timi khi tampi thluak ruahnak a chiah ko hna lai timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Le keimah ruahning belte tu ahcun atu nai e kan chim bantuk for example ah Karenni lei i KNDF pawl khi KNDF pawl khi i khi khi i cawn awk tlak ngai an si timi khi an mai an i fonh ning khi i cawn awk tlak ngai si ah tiah ka ruahmi cu si. Ca cu tunai ah kanmah dirhmun le upama tahchunhnak si ko nain fiang deuh vun chim ko law tahchunhnak ah kanmah CNF CNA khi kum 30 leng dothlennak a tuah cangmi kan si le kanmah hi experience nei taktakmi kan si ti phun i khi CNF CNA i zakhat zakhat influence tuahmi bantuk phun a si lo ding zong kha a biapi. Cun GZ pawl zong khi tu khi pinyaṭat tampi an um ve le a fitmi tampi an um ve le cu kanmah lei zong fimthiamnak lei in tampi kan za ve ko ti bantuk zong kha a ruahnak kha um kho ve. Cun a cheukhat peng le tlang ahcun ral do cianak zong ah khan mah le thil ti khawhnak kha anmah pengtlang nei in rak i zumnak zong kha tampi um ve ko. I kha bantuk tete kha hmai ah chia loin i fun khawhnak kan ram kan miphun caah miphun hriamtlaitu bu hi a ṭhawngmi bu hi kan fun hau timi ruahnak taktak, miphun dawtnak taktak, i fun duhnak, i lungrual duhnak lungthin kha a hmasa bik ah khakha sang bik ah kan chiah ko si ahcun hi a pe yu kan timi give and take kha ṭha tein kan tuah khawh ko si ah kan cun a fitmi an um si cun nizan ti ni Tu tahchunhnak ah CDF pawl cu nizan tini fa an si ko cu. Nizan tini fa chung zong khan khuaika lei khuaika lei timi kha um lo khan a fit bak mi cu a fit bak mi khan cu bu cu hruai ko seh. Kha kha thazaang pe ko si. Hi kha bantuk thinlung thiang tein i kha bantuk kha kan nei si cu a biapi cu kan ruahnak kan thinlung kha si ko. Kan thinlung le ruahnak nih miphun pakhat ah i fun kan duh maw, cu a ṭhawng ṭhami miphun ralkap ser kan duh maw timi kha kan ser duh ko si ahcun dawtnak he lungrualnak kha khakha sang bik ah kan chia i khakha hmai kan kalter si ahcun khatalei zong ṭhum ding um khatalei zong ṭhum ding um kha bantuk kan vei si ah khan cun i i vei khawhnak lam cu um ko timi kha ka ruah ning si. Ca cu anai KNDF kha upama ah i cawn awk ah um ko. Anni ah khi tu khi KNDF ah khi CUC cho hna nei ko khi du CUC cho hna zong nei ko khi cu bantuk phun ah khin CJDC zong khi a kal ning khi thlen kho si. Cu kanmah CNF CNA tu cu khi miphun pi dothlennak kum 30 a tuah cangmi kan si ko le kanmah kal ning kha a kal ve ko lai. Cun kan CUC cho zong kha CNA CUC cho cu um ve ko lai. Sinain bu fonhmi ah khan cun kha bantuk tete a kal khawhnak ding lam kha cu kan kawl ho rua timi kha i lungthiang tein mu keimah ruah ning i khati kan kawl ko ah cu reform kan tuah si ahcun tu i mipi nih kan au lengmang mi a ṭhawng ṭhami one command tang i ral a do khomi bu kha cu kan ser kho ko lai. Ser khawhnak, ser duh ahcu ser khawhnak lampi um ko timi kha keimah in cun ka hmuh ning le ka ruah ning si. Siseh cu khakha cun a dang kong ah mipi sinah biachim ka duhmi cu nihin ni ah CDF si zong ah CNF CNA kan si zong ah tu i ral kan dohmi kan dohthlennak ah ahhin kan hram bik cu kan ṭhawnnak le kan dernak cu mipi a hlei in that ṭi a phan cangmi kan mipi nanmah kut ah aa hngatmi si. Ca cun Hi a cheukhat nih tu hi Min Aung Hlaing nih ralkap nih aana an lak hnu i kum hi leng kum thum kan lei kan pan cang. Hi chungah hin an tei bal lai lo hei ti bantuk cun khi lungdonghnak chiatnak zong kha tampi kan nei kho. Hi keimah hmuhning ahcun taktak ti lo cun hi kum 70 sarih leng cozah pakhat tang i dirhmi ralkap bupi hi thluk ding ahcun hi do ding ahcun a taktak ti lo ahcun pinsing hmuh timi i timtuahnak caan hman khi kum thum a tlawm bik kum thum kum nga tal khi i, i timtuahnak caan chung pa te lawng si cu ca cu tuni nihin tiang kan kalmi kum hnih kum thum kan timi hi i cu kan ralpa dohnak ding caah timtuahnak caan chung te lawng a si rih timi kha i kan thinlung ah i chia u si law cu hi kan ral hi kan tei hrimhrim ko lai. A tachia lo ti mipi nih tha rak kan pe ko. Nanmah cungah hi kan ral teinak le tei lonak kan Chin miphun kan ralkap bu a ṭhawn le a dernak cu nanmah cungah aa hngatmi si. Hmailei zongah kan i hngat peng ko lai. Kan aa hngat peng ko mi kan si caah cu thazaang kha lungdong lo te rak kan chuahpiak peng ko u timi kha sawm le cah kan duhmi hna si. Cun a hleice in nihin ni ah hi bantuk dothlennak ah ka kip ah kan Chin ram i dothlennak ca lawng hman si lo i Chin ram pinlei ca tiang hmanh ah thazaang kan chuahpiakmi tu hma kan lakpiaktu Voron team nan cungah lawmnak bia tharit khi chimchap chimchap ka duh. Cu pinah kan miphun hmai zong nan hngalter ti zong kha i vun chim ka duh i nan cungah tampi ka lawm. Hmailei zong ah hi bantukin kan dothlennak hlawhtling hlan chung paoh lungdong lo tein thazaang rak kan chuahpiak peng ko timi zong kha sawm le cah kan duhmi hna si. Nan zate cungah ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Rang. Ah, siseh, arfi kan van rel dingmi kha rak i ready u law. Ah, Saya Bik nangmah na siaherhmi te donghnak biacah van chim ve ta la cu ko cun arfi kan rel lai. Siseh umoi ka lawm tuk. Si tuzan hi a hleice tein hliamtuarmi zohkhenhnak he pehtlai in vun aunak program i kei zong kei vun i tel khawh tikah hin ka vun i lawm khun. Cun a hleice tein Vaurawng nih zohkhenhmi hliamtuar mi pawl center hi Aizawl le Delhi deuh ah a si ko caah khan phaisa hi zeitindah an hman i zeitindah a um ti kha khi a kal ning kha fiang ve usih law cun phaisa kan pek tik zongah hin khi a hmaan mi sinah a kal a vaivuan lo ti kha kan hngalh ahcun a petu zong hi thazaang kan ngah deuh lai ti hi ka ruat i phaisa hi Delhi hrawng i Vaurawng nih an rak ei la ti phunphai kha nan ruah sual nak hnga lo kha bantuk ruah awk a ṭhat lo nak te kha pakhat van langhter ka duhmi cu mi phu khat damlo mi phu khat an rak ra i mah kha ke tu tuah piak awkah zeizah dah an dih la timi a dih dingmi kha ṭha tein sizung nih an kan suai piak dih hnu ah khan mah kha a dih dingmi zet kha Vaurawng ah hin kan halmi kha an si US ah kha hi zet hi dih lai tiah an ti tiah kan hun hal hna i kha a dih dingmi zet kha an vun kuat i inn man kong zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam cu si. Cucaah cun hrokhrol duh zongah hin hrokhrol hi har ngai ding khi dah cun ah ei ei hmuar khi duh usi law inn man thlakhat man hna pek lo in dah kan zampi lo ah khan cun khi alam zong khi um lo cun khi ka kan cazin kan phaisa lut kan phaisa chuak kha khi fangkhat fang hnih zong dawi khawh peng dingmi cazin a ṭih a chiah a ni a thla a zeizong te sizung in pekmi sidor nih pekmi ti kha a ṭih cia in khan an um dih. Cucaah cun phaisa hmannak kongah za ah za in nan pekmi phaisa hi mizaw sin bak ah an kal, mizaw zohkhenhnak ah an kal, a karlak ah a vaivuan mi um lo. Kanmah Delhi Vaurawng ti bantuk i kanmah dang in fan rak kawl ve le khi Khrihfabu hna maw pumpak hna maw khah kan bawm u tiah rak chawnh ve kan duh lonak a ruang zong cu dinfelnak kan hmuhmi phaisa kha khi ka dangdang in a thli te rak i thuh awk pawl kha um hlah seh ti kha kan duh ruangah khan a si. Khakha lung ah thuh nawh kha kan duh lo ruangah khan kanmah tein rak kawl ve le he tiah rak kan bawm u ti kha ti ve kha a hrial hrim kha kan hrial. Khakha miphun pi i vennak zong si, diknak vennak zong si tiah kan ruah i cucaah cun nan pekmi phaisa hi an sining te tein hman an si ko, an kalnak ding te ah an kal ko ti te kha khi vun langhter chih ka duhmi si. Umoi ka lawm tuk, Bawipa nih in pe hna seh. Kan i lawm tuk e Sabik. Na hon chimmi kha a biapi taktakmi a si ko. I atu bantukin Aizawl CRCM siseh, Delhi Vaurawng siseh, budget kha hika hin a herh ning in khan nan herh ning in khan kan thlak lengmang mi kha si ko caah khan atu na hon chimmi kha a kal ning ding te kha a si ko. Le pumpak in Khrihfabu sinah maw, community sinah maw ti bantuk te ei halnak ti bantuk tete tu kha cu kan nih vaurawng he cun zeitik hmanh ah aa pehtlai lomi le atu bantuk i ral ruang i hliam tuarnak kong he pehtlaihnak a nei lomi khan si ti kha mipi zong nih an fiang ngai cang ko lai ti kha kan ruah i voi tampi zong kan hun chim cangmi kha si a ṭha tuk kan i lawm hringhran. Arfi kan rel lai tuzan cu arfi kha tam pah ko rua ka ti ka tha nuam ngai ko. Okay. Arfi kan vun rel lo nak zong kha sau pah le. Ah tuzan tiang a kan petu hi minung 25 an si. Le ka van rel thluahmah hna lai. Ah pakhatnak an petu hi Tluang Cin Zah si 3700, pahnihnak ah Rachel Sui 3660, ah pathumnak ah Sihmuh Tlangval Tawk Hnin Ceu si 2000, Bualtak Par 1500, David Thawngtha 1450, Bawi H Lian 1345, Hui Sang 1000, San Hmung 1000, Jody Thang 950, Pa Van 700, Ruth Van Hlawn 700, Laikam Thang 500, Arnold Hmun Hlei 500, Lianpi Thang 210, Van Van Nu 200, Salai Sui Chan 150, Thawng Mang Lian 150, Bawi Lian Van Bawi Ukpa 99, Ni Nawn 99, Ram Kio 99, Elsia Bawi 99, Thawng Cung 50, Seihnai Choza 50, Van Tha Bawi Nu Tlang Chan 50, Duat Hming Liana 50. Mah vialte kha kan pe tuan sel an zate ca khan za pei beng hna usih thaizan zong tampi rak kan pe ṭhan law kan i lawm tuk ee. Atu kha minung zeizat na ti hme? 25. Oh, a tam a tam. Biakku tam maw? Tam tuzan cu arfi bor in kan rum. Siseh, cuti si ahcun tuzan J hi a kan ṭhutpi khawh poah ahcun donghnak hi amah ta kan chiah le J kha donghnak tuah ding ka van in sawm lai. Oh, elo siseh Pu Mawi ka lawm. Se tuzan zong ah hika hmun in kanmah Vaurawng tlang aunak ah hin mipi an kan telpitu nan dihlak cung a dongh tiang kan ngai kan bia an kan ngaipiaktu kan telpitu kan telpi lawng si loin chawva in hliamtuarmi caah kut rak samhtu chawva in ral a dotu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Le tuzan zong ah hin hika in khual kan neimi siahrang zong siseh le uhram zong siseh le hika in kan ralbawi simi Philip zong siseh nan caan nan kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei upatnak zong kan na pek le hmailei caan zongah vauruang rak kan ṭhutpi peng law rak kan telpi peng ko ti sawmchih kan van duh le tuzaan nan caan nan kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chimchih ka van duh. Sicun mah vial kan caan kan donghter ko lai mu tampi cu kan chim ti lai lo bia kan chim kan ngai dih ko i hika ram thumnak kan ummi kanmah kanmah kan rian cu chawva in raldo mi raldo ding kha si ko le thaizing zongah chawva in rak chuak in raldo khawh i zuam ṭi rih hna usih tiah kan caan khi tuzaan cu kan donghter ko lai i mangṭha chunṭha ko thlir in kan te hna lai kan i lawm. Bye law. Mm.